tom qab uas Kav Tsawb tau ua txuj dag hais tias nws tus kheej tau tag sim neej txawm rau qhov kom Hoo Toov kam nkag los rau hauv vaj loog rau hauv nws rooj ntxiab, ces Kav Tsawb thiaj li muab Hoo Toov cov tub rog thiab lub vaj loog hlawv dua zaum ob. Zaum no yog zaum thib ob uas Hoo Toov raug hlawv, thiab Kav Tsawb tau hais rau Hoo Toov hais tias yuav tsis muaj zaum peb ntxiv, vim Kav Tsawb yuav tsum txiav kom tau Hoo Toov caj dab. Tiam sis txog thaum kawg Hoo Toov kuj khiav dim nrog rau nws ib txhiab leej tub rog rov qab mus txog rau hauv txiv huab tais Suav liab vaj loog. Tiam sis vim yog txoj kev txhaum loj nyob rau zaum no, Hoo Toov txoj kev plhom moj coj 10,000 leej tub rog mus tuag tas. Tsis tas li ntawd xwb, tseem coj txoj kev swb rog rov qab los thiab. Thaum txiv huab tais Suav liab pom tau hais tias Hoo Toov tshuav ib sab tes lawm xwb, txawm cia nyob mus ntxiv los yeej tsis zoo dab tsi, ib tug tub rog tsis tuav kev tuav cai. Txawm yog hais tias yav tag dhau los Hoo Toov yuav tsis muaj txiaj ntsig ntau tsav ntau yam rau txiv huab tais Suav liab los txoj kev txhaum tib zaug xwb yeej txaus rau txiv huab tais Suav liab muab nws txiav caj dab lawm. Thaum no lauj, Hoo Toov thiaj li raug txiav caj dab thiab muab lub taub hau coj mus rhais rau tom rooj vag raws li uas Ntshiab Si tau hais tiag. Tiam sis ntawd mas tsis yog hais tias Kav Tsawb txiav, ho yog txiv huab tais Suav liab rov qab txiav nws tus thawj tub rog xwb. Thaum Kav Tsawb hnov hais tias txiv huab tais Suav liab muab Hoo Toov txiav caj dab lawm, kuj tsis yog ib qho txawv, vim Kav Tsawb yeej npaj tseg lawm hais tias yog Hoo Toov txawm yog nws khiav dim mus los nws yuav tsum mus cug nws lub txim txhaum xwb, txawm yog tus txiv huab tais twg los yeej yuav nqis tes li ntawd. Ces thaum no thawj tub rog Txam uas Kav Tsawb tau teeb tsa tshiab los ua tus thawj tub rog loj ntawm Kav Tsawb sab laug, Txam thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais, tam sim no peb tab tom yeej tsov yeej rog ua rau peb cov tub rog sawv daws ya tej nyuj nees uas hawm kawg nkaus. Yog li peb tsim nyog yuav tsoo mus ntxiv, tshuav ib lub rooj vag ntxiv lawm xwb ces peb twb yeej lawm. Ho Suav liab tog tab tom poob plig ceeb ntshai, yog li no yog ib lub hwv tsam zoo rau peb uas yuav tsoo tsov rog mus. Kav Tsawb thiaj li nug rau Txam hais tias, Txam, vim li cas koj thiaj li xav li ntawm ko? Txam thiaj li teb rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tau kawm dhau ntau tus xwb fwb thiab ntau phau ntawv uas hais txog kev tsov rog, yog thaum ib tog yeej lawm yuav tsum yeej mus ntxiv, yog tsis li ntawd tseg ntev cov tub rog yuav qaug zog. Thiab tej uas nyuag yaus hais los ntawd puav leej muaj sau nyob rau hauv cov ntaub ntawv qhia txog kev ua tsov rog tag nrho. Ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Txam hais tias, Yog li koj puas paub hais tias Suav liab los yeej muaj cov ntaub ntawv ntawd tib yam nkaus, yeeb ncuab los yeej tau kawm tib yam nkaus thiab tau nyeem tib yam nkaus, tej zaum luag tseem nyeem ntau tshaj yus. Hmo no txiv huab tais Suav liab yuav tsum paub hais tias peb yuav tsum tsoo mus xwb, thiab nws cov tub rog tsis yog tas rau cov uas Hoo Toom coj tuaj ntawd, cov ntawd tseem yog ib co me me uas tso rau sawv daws pom xwb. Tiam sis Lij Fwv Toom thiab Zeej Yim nkawd muaj lus cog tsis pub ua tsov rog 15 lub xyoos, tiam sis nkawd ob leeg leej twg los nyias xeeb nyias npaj nyias cov tub rog coob lawm zuj zus, tos txwm lub caij nyoog, tos zoo lub sij hawm, npaum nkaus ob tug txiv phaw nyuj uas raug kaw hauv nkuaj los tau ntau xyoo, yuav tos lub rooj vag qhib xwb, ces yuav tuaj mus sib tsoo sib ntaus sib tua. Yog li no, ntseeg lawm hais tias Lij Fwv Toom tseem tshuav txog txhiab txhiab leej tub rog uas zais tseg lawm. Tsuas yog tias Hoo Toom swb rog xwb, tsis tau txhais hais tias Lij Fwv Toom yuav ntshai. Thaum no ces Txam thiaj li hais tias, Yog li txiv huab tais, peb yuav ua txoj twg? Peb twb tsoo tuaj txog txij no lawm, peb yuav nyoo swb los? Kav Tsawb thiaj li hais rau Txam hais tias, Txam, koj xav hais tias kuv peem cia peem tua tuaj txog tav no txhawm rau qhov kom tuaj swb rau lub rooj vag no xwb los? Koj twb yog ib tug thawj tub rog tau nyeem ntau phau ntawv kawm dhau ntau tus xwb fwb. Uas yog li ntawd ne, koj ho puas paub hais tias lub zog txhawb ntawm txoj kev ua tsov ua rog kom muaj yeej muaj swb ntawd yog dab tsi? Nws muaj pes tsawg yam? Txam thiaj li hais tias, Kuv nco tau kawg txiv huab tais. Lub zog txhawb ntawm kev tsov kev rog kom muaj yeej muaj swb tom ntawd ces yog ib, kev coob tsawg ntawm cov tub rog, ob, cov zaub mov, peb yog lub laj lim tswv yim. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog lawm, tiam sis peb nqi ntawm ko muaj tib nqi uas tseem ceeb tshaj plaws, ntawd ces yog nqi peb, thiab ntawd yog nqi uas kuv siv los tas li. Thaum koj tub rog muaj tsawg lawm, koj yuav tsum muaj zaub mov kom ntau txaus rau tub rog nyob noj kom kav ntev, zov tau rooj vag kom ntev, tsis txhob tsoo tos luag tuaj tsoo yus xwb. No yog tej txheej txheem yooj yooj yim ntawm kev tsov rog xwb. Tiam sis yog tub rog los tsawg, zaub mov los tsawg, thaum no koj tswv yim yuav tsum ntau. Yog li no tam sim no peb twb tsis tau muaj yeej, peb cov zaub mov tshuav npaum li cas, tub rog tshuav npaum cas, koj sim ceeb toom los seb. Txam thiaj li hais tias, txiv huab tais, peb cov tub rog tam sim no tshuav 3500 tawm leej, ho cov zaub mov kav txaus rau peb noj ib hnub ntxiv lawm xwb. Thaum no ces Kav Tsawb thiaj li rau Txam hais tias, cov zaub mov kav noj ib hnub lawm xwb los? Yog li ntawd cia li muab cov zaub mov hlawv kom tag. Txam thiaj li hais tias, txiv huab tais, yog vim li cas thiaj li ua li ntawd ko? Kav Tsawb thiaj li hais tias, peb tub rog los tsawg, zaub mov los tsawg, yog li no yuav tsum tau siv tswv yim. Nyob rau yav qab teb ntawm lub nroog Toob Seej no, muaj ib lub yeej rog nyob rau puag saum kis tsua roob tsua saud. Lub yeej rog saud qhov tseeb tiag lawm tsis muaj dab tsi, tiam sis nws yog txiv huab tais Lij Feeb Toom lub txhab mov uas loj tshaj plaws uas yog lub thib peb ntag. Lij Feeb Toom muaj peb lub txhab mov yug nws cov tub rog, yog li no peb yuav tsum txeeb kom tau ib lub. Yog tsis li ntawd peb yuav nyob tsis tau, vim rau qhov hais tias txiv huab tais Lij Feeb Toom cov tub rog muaj txog txhiab txhiab pua leej xwb, peb yuav tsoos nkag mus tsis tau, peb yuav tsum siv lub sij hawm. Yog li no peb yuav tsum tau siv zaub mov kom ntau, peb yuav tsoo ib hnub kom tshaj plaws tsis tau. Thaum no Txam thiaj li hais tias, tiam sis txiv huab tais, kuv yeej tseem tsis tau nkag siab qhuab qees. Yog peb twb yuav siv zaub mov kom ntau, es vim li cas thiaj li yuav muab peb cov zaub mov no hlawv kom tag? Kav Tsawb thiaj li hais rau Txam hais tias, Txam, cia kuv piav ib zaj rau koj mloog. Nyob rau hauv ib lub plawv zoov muaj ib hnub nyob nyob cia li cia hluav taws kub tuaj mus rau lub zoov ntawd. Ib niam tub liab nyob rau saum ib tsob ntoo uas nyob ib leeg xwb, tsis muaj ceg txais rau lwm qhov. Tiam sis tsob ntoo ntawd nws tsis yog ib tsob ntoo loj. Thaum cov liab sawv daws pom hais tias hluav taws kub los lawm, sawv daws thiaj li dhia txais mus rau lwm tsob tag, tiam sis tshuav ib niam tub liab ntawd nkawd tsis kam dhia, vim rau qhov hais tias yuav dhia txais mus rau lwm tsob nws yog ib sab deb heev. Muaj qee tus dhia mus tsis txog rau sab tid, lwg zuag tau cov nplooj xwb poob nrov poog rau hauv, cia li tuag lawm. Tiam sis cov feem coob yog cov dhia dhau mus rau sab tid tag. Ces thaum no ib niam tub liab thiaj li xav hais tias twb tseem tshuav tsob ntoo ntawd rau nkawd nyob kom hluav taws kub los tsis tau, vim hluav taws tsuas kub qis qis hauv ko taw xwb, tsob ntoo ntawd siab siab rau puag saud lawm. Vim yog nkawd cia siab rau tsob ntoo me, txog thaum kawg hluav taws kub los thiaj li kub lub hauv paus ntoo ua rau tsob ntoo maj mam kub hnyiab lawm zuj zus. Txog thaum nkawd ras tau hais tias tsob ntoo ntawd no yuav vau, thaum no ces cov ntoo loj twb kub hnyiab tag, thiab hluav taws twb txais rau txhua qhov tas. Ua tsis tau li cas, ib niam tub liab ntawd thiaj li poob mus rau hauv cov hluav taws thiab raug hluav taws muab kub hnyiab tuag lawm. Qhov no qhia tau li cas? Thaum no Txam thiaj li hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus to taub lawm. Yog hais tias peb tseem tshuav me ntsis zaub mov yuav ua rau cov tub rog xav hais tias tsis tas peem ciaj peem tuag tsoo kom mus txeeb tau lub txhab mov ntawd los twb tseem tshuav me ntsis noj. Tiam sis yog hais tias peb tsis tsoo mus, peb pheej noj qhov me no xwb, ib nyuag pliag mov tag yeeb ncuab cia li tuaj muab peb khaws tua lawm xwb. Thaum cov txhab mov peb cov zaub mov kub hnyiab tag lawm, lawv paub hais tias ua tsis tau li cas, tsuas tshuav tib txoj hauv kev xwb, thaum no lawv yuav rau siab ntso mus txeeb kom tau txhab mov ntawd los. Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj to taub lawm ces zoo. Thaum no lauj, ua ciav nyob rau ntawm txiv huab tais Lij Feev Toom lub nroog, txiv huab tais xav zoj hais tias nyuag Kav Tsawb no nws muaj peev xwm kawg, nws muab kuv 10,000 leej tub rog hlawv tuag tas, tej zaum hmo no nws yuav tsum tuaj xwb xwb li. Mas yog li no cia li sau cov tub rog nyob rau ob cag los npaj kom txhij tos ntag. Ces txiv huab tais thiaj li tsis ceev faj hais tias tsam Kav Tsawb yuav tsoo lwm qhov, nws tsuas xav hais tias ntshe Kav Tsawb yuav tuaj tsoo lub nroog Vaj dua, vim rau qhov hais tias Kav Tsawb yog ib tug neeg uas yeej tag yuav tsum yeej dua xwb, tsoo tuab ntws tuab ntws txim tuaj kom sai tshaj plaws. Tiam sis zaum no txiv huab tais Lij Feev Toom ntaus nqi yuam kev lawm. Nws tau txhib tag nrho nws cov tub rog tseem ceeb los zov lub rooj vag loj uas yog lub rooj vag yuav nkag los rau hauv lub nroog no. Ces ua ciav hnub no ib hnub, tshav kub kub ib hnub, ua ciav txiv huab tais tos tos los tsis pom Kav Tsawb tuaj tsoo li. Nyob saum tus ntsa yeej ntsia rau puag tim roob pom Kav Tsawb lub yeej rog uas kub hnyiab tag, nws cov tub rog twb rov qab teeb tsa dua tau ib lub yeej rog tshiab lawm, tiam sis mas kuj tsis ruaj khov npaum lub qub. Tiam sis yog hais tias txiv huab tais tso tub rog mus caum Kav Tsawb thaum twg ces Kav Tsawb yuav khiav mus rau lub yeej rog uas nyob nram ntej, vim rau qhov tias Kav Tsawb twb dhau los tau peb lub yeej rog lawm, mas tseem tshuav ob lub nyob nram qub qab thiab. Ces tsuas yog hais tias tau tib qho nyob deb deb sib ntsia xwb. Thaum no ua ciav Kav Tsawb tsis coj nws cov tub rog ntis hlo li hnub no ib hnub. Txiv huab tais thiaj li npaj hais tias hnub no Kav Tsawb so ib hnub los mas tsaus ntuj no Kav Tsawb yuav tsum tuaj xwb xwb li. Ces ua ciav nyob rau tim Kav Tsawb lub yeej rog, Kav Tsawb twb npaj qoos qoos cia lawm. Cas thaum yav tav su dua ntawd ua ciav Txiv huab tais saib zoj puag tim kav tsab lub yeej rog ncho pa ua niab npaum nkaus hlawv ib thaj teb. Tiam sis qhov tseeb tiag yog thawj tub rog txam nyiag muab cov zaub mov hlawv. Thaum no cov tub rog qw zom zaws hais tias zaub mov kub hnyiab lawm lauj. Lawv sawv daws mam li mus nrhiav dej los tsis muaj dej, nrhiav dab tsi tua los tua tsis yeej vim rau qhov hais tias kub loj dhau lawm. Ua ciav tib pliag zoj xwb cov zaub mov kub hnyiab tag nrho. Thaum cov zaub mov kub hnyiab li no lawm ces yuav tsum muaj tus thaj tsob. Thaum no thawj tub rog Txam yog tus tuav lub hauj lwm ntawm no. Ces thawj tub rog Txam thiaj li mus cab kiag tau ob tug tub rog zov tej zaub mov ntawd los, thiab hais rau nkawd hais tias ua ciav nkawd tsis saib cov zaub mov zoo, cov zaub mov kub hnyiab lawm. Mas yog li no, zaub mov yog cov tub rog li lub zog. Tsam no txiv huab tais tuaj ua rog, nkawd muab cov zaub mov ua kub hnyiab tag lawm mas nkawd yuav tsum raug txiav caj dab. Tiam sis qhov tseeb tiag ntawd twb yog Txam lub tswv yim xwb, los sis yog txiv huab tais txib kom Txam ua xwb. Ces thaum no Txam thiaj li coj ob tug tub rog no los mus ntsib txiv huab tais lauj. Nkawd txawm quaj thov thiab hais tias txiv huab tais, wb yeej tsis paub hais tias yog ua cas li cov zaub mov kub hnyiab tag lawm. Tsis yog wb hlawv thiab tsis yog wb ua yuam kev, zoo nkaus li muaj leej twg hlawv tiam sis mas nkawd ntes tsis tau xwb. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, neb ua qhov hauj lwm no tiam sis neb tseem ntes tsis tau thiab mas yog li no, kuv yuav muab neb txiav caj dab. Vim kev cai tsov rog lawm, yog leej twg ua tsis tau lub luag hauj lwm twg tseem mus lees ua thiab yog thaum yuam kev tuaj yuav raug txiav caj dab, nws lub txim yeej paub zoo lawm. Ces tus thawj txiv tsav xwm nyob ntawm ib sab thiaj li hais tias, txiv huab tais, ua siab txias txias tso, tam sim no yog caij tsov caij rog caij maj caij rawm, peb cov tub rog twb tsawg txaus lawm, yog tseem muab tua thiab haj yam yuav ua rau cov tub rog sawv daws qaug zog. Kuv xav hais tias muab txo lub txim kom qis zog. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, koj hais los ntawm koj los yeej yog lawm thiab. Xav hais tias zaum no peb tub rog tsawg thiab kev maj kev rawm kev tsov kev rog, kuv yuav muab neb ob co plaub hau txiav kom tag, coj mus qhia rau sawv daws hais tias neb ob tug ntawm ko yog ob tug ua txhaum, thiab muab neb coj mus ntes kaw tso, tom qab uas ua tsov ua rog tas mam li los txiav neb lub txim tom qab dua. Ces nkawd ob leeg thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, ua tsaug lauj txiv huab tais lauj, ua tsaug koj tso wb txoj sia. Thaum no txiv huab tais thiaj li muab nkawd cov plaub hau txiav thiab rau thawj tub rog Txam nqa coj mus rau sawv daws saib hais tias saib ntawm no na, ob tug tub rog ua saib tej zaub mov no tsis zoo ua rau zaub mov kub hnyiab tag lawm. Zaum no vim yog caij maj caij rawm txiv huab tais thiaj li tsis nqis tes txiav nkawd caj dab, tiam sis yog hais tias leej twg tseem ua txhaum zaum ob thiab yuav tsis yog txiav plaub hau lawm na, yuav txiav caj dab ntag. Yog li hmo no peb yuav tsis muaj hmo noj lawm. Tiam sis sawv daws tsis txhob txhawj tsis txhob poob siab, nyob rau puag saum roob saud, lub roob uas nej nyob ntawm ko ntsia ntsoov pom puag tid ntag. Hmo no muaj 500 leej tub rog zov tim lub roob tid. Nyob rau saud nws muaj zaub mov puv npog, kav thiab txaus rau txiv huab tais Suav liab Lij Feej Toom cov tub rog txhiab pua leej noj mus lawm peb hlis, ho kav rau peb noj mus lawm peb xyoos. Tsuas yog hais tias peb cov ntawm no ib leeg ris tau ib hnab saud los xwb, peb yuav teeb yeej rog nyob rau ntawm no ib lub hlis los yeej tau. Ho nej saib mus rau sab hnub tuaj, ntawd yog txiv huab tais Lij Feej Toom lub nroog loj thiab lub rooj vag loj ntag. Yog peb yuav mus tsoo kom leej kom yeej nkag mus kom tau rau sab hauv, nws muaj 100,000 leej tub rog nyob rau sab hauv tos. Tam sim no txawm peb yuav tig rov qab los peb tig tsis tau lawm, vim peb zaub mov tag peb yuav mus tsis txog. Tsis muaj ib tug Suav liab nyob qhov twg raws peb qab los, heev kawg peb rov qab mus txog puag nraum pas dej tauv xwb, peb cov tub rog yuav tuag tshaib tuag tas nyob rau nraud. Yog li no yog hais tias leej twg tseem xav muaj txoj sia rov qab mus cua poj cua sev cua niam cua txiv cua kwv cua tij, hmo no peb yuav tsum tsoo mus txeeb kom tau zaub mov puag saum lub roob saud los noj. Sawv daws puas pom zoo? Thaum thawj tub rog Txam nthe nqho li no ces cov tub rog sawv daws sawv zom zaws nthe nqho ib suab hais tias pom zoo lauj. Txam thiaj li hais tias nyob rau saud muaj nqaij sawb, nqaij nyuj nqaij twm qha nyob rau saud puv nkaus. Tau tsawg hnub lawm uas peb tsis tau noj ib daig nqaij li. Sawv daws puas xav kom tau noj? Thaum no sawv daws thiaj li qw ua tib tsaug hais tias xav. Ces Txam thiaj li noog ntxiv hais tias yog li ntawd nej puas nrog kuv mus tua? Sawv daws thiaj li tias mus. Ua ciav nyob rau puag tim Suav liab los sis txiv huab tais Suav liab Lij Feej Toom tus ntsa yeej laj kab loj mloog ua ciav nyob rau puag tim Kav Tsawb lub ntsa yeej mas qw peb suab nrov nrov yeej tsis paub hais tias yog qw dab tsi hlo li. Lij Feej Toom mas saib nruj kawg nkaus. Tam sim no nws tsis tso ib tug thawj tub rog twg tuaj zov li lawm ntag, nws tus kheej tuaj zov kiag ntawm nws tus kheej lawm. Thaum no mas txiv huab tais Suav liab Lij Feej Toom tso tag nrho nws cov tub rog uas yog 100,000 leej ntawd, nws tso tag nrho 30,000 leej tawm los mus zov rau hauv lub rooj vag loj no lawm ntag, thiab nws tus kheej yog tus kav tswj tag nrho cov tub rog lawm ntag. Vim yog Lij Fwv Toom nws xav tias nws cov tub rog coob txaus lawm, tsis tas yuav npaj tswv yim dab tsi, cia li sawv tib pob ntseg ntseg rau Kav Tsawb cov tub rog tuaj tsoo kom dhau sab tod xwb twb nyuaj. Ces Lij Fwv Toom thiaj li nyob tib pob tos Kav Tsawb xwb ntag. Ua ciav tsaus ntuj zus, Lij Fwv Toom tos tos, yav tab tom txog lub caij noj hmo ntawd ntag, ua ciav suab qw ntshoo nrooj hov taw tsau liab pes vog, qw ib tsaug ib tsaug ho khob nrua nrov tij tij tuj toog, tiam sis mas txog tiag tiag lawm. Cov tub rog uas tuaj mus tsoo Lij Fwv Toom lub rooj vag ntawd uas yog lub rooj vag thib peb, mas Lij Fwv Toom nws muaj lub tus ntsa yeej loj ntawd mas muaj peb lub rooj vag. Lub rooj vag loj mas nyob ncaj ncaj rau sab qaum teb ntawd, ho ob lub rooj vag me no mas ho nyob rov rau ob sab, ib sab nyob sab hnub tuaj, ib sab nyob sab hnub poob. Ces ua ciav tos nco xwb, Kav Tsawb cov tub rog qw ntshoo nrooj rau lub rooj vag sab hnub tuaj lawm ntag. Ho ntau nrua nrov nrig nrig ntoo thoo tuaj lawm, tiam sis qhov tseeb tiag mas cov tub rog uas tuaj rau sab rooj vag sab hnub tuaj ntawd tsuas muaj thaj tsam li ntawd 50 tawm leej xwb, tiam sis tuaj txog qhov twg ces zes taws rau qhov ntawd, tuaj txog qhov twg zes taws qhov ntawd ces ua nws cig lam lug ho cig ntsaj thuav, ho ib leeg ib lub nruas, ib leeg ib lub nruas. Ces koj khob koj lub, kuv khob kuv lub, koj qw koj kuv qw kuv li ntag, npaum nkaus li tub rog mas tuaj txog txhiab leej pua leej xwb. Lij Fwv Toom thiaj li hais tias tsis tau lawm, Kav Tsawb tuaj lub rooj vag sab hnub tuaj lawm. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm Lij Fwv Toom lub txhab mov thib peb uas lawv yuav mus tsoo, Kav Tsawb yuav mus tsoo ntawd mas nyob rau sab hnub poob lawm thiab. Ces Kav Tsawb thiaj li ua kom Lij Fwv Toom nws nkag siab yuam kev hais tias lawv tuaj rau sab hnub tuaj, kom Lij Fwv Toom coj nws cov tub rog mus rau sab hnub tuaj thiab txhob quav ntsej tig los rau sab hnub poob no hlo li. Ces thaum no Lij Fwv Toom thiaj li nqis plhuav saum tus ntsa yeej los nce hlo saum tus txiv nees thiab txhib hlo cov tub rog. Lij Fwv Toom mus tsis tau txog xwb mas nws twb qw tawg ntho hais tias kom cia li qhib rooj vag, qhib rooj vag es cia li coj tub rog tawm mus tua xwb. Thaum no lub rooj vag qhib plho, Lij Fwv Toom cov tub rog mas tawm txog txhiab txhiab pua leej mus nrov vij voog ho nrov ntshoo nrooj. Nyob peb roob peb hav rau sab nraud mas tseem hnov lub suab deeg ntawm cov tub rog Suav liab ntawd qw tuaj mus xwb. Ua ciav thaum cov tub rog tawm vij voog nraud no mus txog ntua rau puag nraud, mam li saib no hluav taws cig ntsaj thuav txhua txhia qhov chaw tiam sis tsis pom ib tug neeg nyob qhov twg hlo li. Lij Fwv Toom nce hlo txog ntua saum tus ntsa yeej saib tuaj mus, thaum no tsaus ntuj thiab, tsuas yog pom nws cov tub rog nrov voog mus mas cov hluav taws tuag zuj zus ib tog zuj zus xwb. Ces coob dhau lawm lauj, ua vig ua voog yeej tsis paub hais tias tus twg yeeb ncuab tus twg yus tog li lawm. Thaum no Kav Tsawb tau txib kom Txam coj Kav Tsawb cov tub rog mus txeeb zaub txeeb mov puag saum roob txhab mov. Ua ciav thaum mus txog saud, Txam tso ib tug tub rog hnav cev khaub ncaws tub rog Suav liab mus txog ntua rau ntawm rooj vag, thaum no tsaus tsaus ntuj lawm, ces tus tub rog ntawd, cov tub rog zov rooj vag thiaj li taw hlo hneev thiab nthe nqho saum tus ntsa yeej tuaj hais tias, ntuj teb ntuj tag hmo no koj tuaj muaj dab tsi? Ces tus tub rog Hmoob ntawd thiaj li hais ua lus Suav hais tias, kuv tuaj ntawm no yog tuaj raws li txiv huab tais lus txib. Kuv tsuas yog tus tub coj ke xwb, cov tub rog coob tseem yuav lawv qab tuaj. Ntawm no yog tsab ntawv uas txiv huab tais txib kom peb tuaj ntawm no. Ces cov tub rog nyob saum ntsa yeej hais tias tsaus ntuj dhau lawm ntsia tsis pom, nyeem los seb yog muaj dab tsi. Ces tus tub rog Hmoob nyob rau hauv no thiaj li nyeem nrov nrov hais tias, hais rau neb ob tug tub zov rooj vag, hmo no yeej meem ceev faj kom zoo vim rau qhov Kav Tsawb cov tub rog yuav tuaj tsoo lub txhab mov no. Mas yog li no kuv thiaj li xa kuv cov tub rog tuaj tiv thaiv. Yog hais tias nej tseem ua lub txhab mov ntawm no tawg thiab, mas nej cov ko caj dab yuav tu tag nrho. Tsab lus txib nyaum thiab tawv qhawv li no mas raws nraim li uas Lij Fwv Toom tus cwj pwm ntag. Ob tug tub rog nyob rau saum ntsa yeej hnov dheev xwb, ces xav zoj hais tias, ub, li no mas yuav tsum yog Lij Fwv Toom tsab ntawv txib lawm tiag lauj. Ib tug thiaj li hais tias, tiam sis ua ciav txiv huab tais ho tsis hais ob lub npe mas ho hais tias ob tug tub rog zov rooj vag xwb. Ib tug thiaj li noog zoj hais tias, yog vim li cas txiv huab tais thiaj li tsis sau wb ob lub npe rau hauv ko? Yog hais tias txiv huab tais muaj lus txib tuaj txog rau wb tiag yuav tsum sau wb ob lub npe. Thaum no tus tub rog Hmoob nyob rau hauv no txawm twv lus zoj lawm lauj, nws thiaj li tau xav zoj hais tias tsis daws kom dhau qhov teeb meem no ces rooj vag tsis qhib ntshe hmo no yuav nyuaj lauj. Ces nws thiaj li hais tias, txiv huab tais muaj hauj lwm maj, tub rog tuaj ti lawm, neb tseem yuav kom tuav neb ob lub npe thiab los ob niag ntsej muag dev. seb neb puas xav kom neb caj dab tu. Yog hais tias lub txhab mov no tawg tsis yog hais tias neb xwb, neb tsev neeg cuaj txheej cuaj tis yuav raug txiav caj dab tag nrho. Thaum no ob tug thiaj li hais xav zoj hais tias yog lauj, ntshe yog maj heev thiab thiaj li kav liam lub niag npe xwb. Ces nkawd thiaj li qhib kiag rooj vag tam sim ntawd, cov tub rog thiaj li nkag zom pes zaws los, ob tug nyob saum rooj vag ntsia ntsia ua ciav cov tub rog txawv txawv. Thaum no ces mas paub hais tias tub rog Hmoob, cov tub rog Hmoob uas nkag mus rau hauv ua ntej twb nce mus txog saum ntsa yeej muab cov tub rog hauv tua thiab tua cov tub rog uas zov txhab mov hauv no ces sib ntaus sib tua lauj, tiam sis mas lawv muaj tsawg tsawg lawm xwb, tshuav 500 tawm leej lawm xwb. Ho Kav Tsawb cov tub rog tuaj no ces kav yog 3000 leej diam. Lawv thiaj li txeeb tau lub txhab mov no yam yooj yim. Kav Tsawb tus thawj tub rog Txam thiaj li txib kom sawv daws ris ib leeg ib nra ib leeg ib hnab loj zoj qees, mas cov tub rog Hmoob thaum ub twb cov muaj muaj zog xwb, 50 lus xwb mas yus hnyav 50 lus xwb mas yus twb ev tau nto 100 lus lawm ntag. Ces tom qab uas lawv ris tau ib leeg ib nra tas lauj, Txam thiaj li muab lub txhab mov los sis yog hais tias lub vaj loog rau zaub rau mov no muab hlawv kub hnyiab tag ncho pa hauv niab. Thaum no ua ciav nyob rau puag nram lub nroog Toov Seem uas lub vaj loog loj, txiv huab tais Suav liab nyob saum tus ntsa yeej ntsia tsaus ntuj tsaus teb nti tuaj mus rau cov tub rog uas tuaj mus tua cov hluav taws ntawd. Ces tus thawj txiv tsav xwm nyob ntawm ib sab thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, zoo yam li tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li, cuag nkaus cov tub rog mus tua hluav taws xwb. Koj sim saib cov tub rog mas taws tws rau tom ub taws tws tom no, zoo yam li tsis pom dab tsi li tiag. Ces txiv huab tais Suav liab thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi tiag ne, cas ho zoo li no xwb? Ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog txawm nce toog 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 tuaj nto plaws saum tus ntsa yeej thiab hawm zoj hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais lauj, tam sim no muaj teeb meem loj lawm. Nyob rau puag saum lub txhab mov lub roob nyob rau sab hnub poob ntawd, ua ciav pom cig nplaim liab pes vog, ho cig ntsaj thuav mus nkaus lub qhov cub loj, hlawv tag lub niag roob saud li lawm. Zaum no ntshe lub txhab mov raug hlawv kub hnyiab lawm lauj. Thaum no txiv huab tais qhov muag ntsug lug thiaj li tig hlo mus rau tom nws tus thawj txiv tsav xwm ib sab. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Tsis tau lauj, nyuag Kav Tsawb no dag peb, nws mus nyiag txhab zaub txhab mov, ntshe nws muab hlawv tag lawm lauj. Thaum no ces txiv huab tais lub plawv dhia tsis tus tag nrho nrov pig poog pig poog, ntsej muag nce ntshav liab ploog. Txiv huab tais thiaj li zuaj zog ib rab ntaj ntawd npau taws vog tib ntag rau tus tub rog xa xov ntawd thiab qw ib suab nrov nrov hais tias, Nyuag Kav Tsawb no, kuv yuav tsum txiav kom tau nws caj dab xwb xwb li. Thaum no lauj, kaj ntug tag kis, txiv huab tais mam coj tub rog mus saib, ua ciav lub ntsa yeej lub yeej rog los sis tias lub txhab zaub txhab mov ces kub hnyiab tag loj kawg nkaus ib lub vaj loog dav fo npaum nkaus li lub tshav ncaws pob. Nyob rau sab hauv mas tsis paub hais tias tej nqaij sawb nqaij qha lauj, tej nplej pob kws qos tsw hav, zaub mov ces txhij vog, noob qoob noob loo txhij vog nyob rau hauv. Tiam sis yam twg zoo noj ces Kav Tsawb cov tub rog muab ris mus tag, seem li cas ris tsis tag ces muab hlawv kub hnyiab tag. Thaum no Txam zoo siab hlo, nws tau txais paj ntsig siab kawg nkaus rau txoj lub hauj lwm zaum no uas Kav Tsawb txib kom nws mus ua. Txam mas qhuas ciaj qhuas tuag rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais los, koj mas muaj zoo laj lim tswv yim kawg nkaus li. Suav liab qaug quav rau peb rooj ntxiab caum peb cov tub rog plaub tsib caug leej mus rau puag sab hnub tuaj. Cov tub rog hais tias lawv hlawv toj hlawv pes, ces cov tub rog Suav liab cia li tuaj tua toj tua pes nrhiav tsis pom lawv ib leeg twg hlo li. Ho peb los mus ris tau zaub tau mov, peb cov zaub mov no, kuv xav hais tias txawm peb yuav teeb yeej rog nyob rau ntawm no, peb lub hlis ntxiv los yeej tseem kav. Kuv ntseeg hais tias peb yuav tsum yeej xwb xwb li txiv huab tais. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais rau Txam hais tias, Zoo kawg, tiam sis tsis txhob tuam moj tuam lam tuam sim, kom koj nco qab ntsoov hais tias kev ua tsov ua rog yog koj plhom moj khav theeb thaum twg ces koj twb swb lawm ib nrab lawm. Cov zaub mov peb tau los no, xav hais tias yog lub ntuj txoj hmoo tsis pub rau peb tuag tshaib. Cov zaub mov peb muab hlawv lawm, xav hais tias yog txo yeeb ncuab li ib lub zog, kom txoj kev piam sij ntawm kev ua tsov ua rog muaj tsawg zuj zus. Tiam sis yeeb ncuab lub siab chim kub mas tseem kub cig loj tshaj li cov nplaim taws uas nag hmo nej hlawv lawv lub yeej rog lawv lub txhab mov thiab. Ua li no na, peb thim rov qab mus rau lub yeej rog thib ob uas peb dhau tuaj ntawd. Lub yeej rog ntawd nyob rau saum roob siab muaj dej muaj taws, peb muaj zaub mov lawm muaj txhij vog txhua yam. Nyob rau saud txawm yog tub rog txhiab pua leej tuaj tsoo los thiaj li tsis nco qab rhiab tsis nco qab ntshai. Vim rau qhov hais tias Hnub no yuav tsum yog hnub no xwb, tsis dhau hnub no li, yeeb ncuab yuav tsum tuaj kom txog rau ntawm no. Yog hais tias peb khiav tsis dhau qhov no, mas peb yuav khiav tsis dim na, vim rau qhov luag yuav tuaj txog txhiab pua leej xwb. Thaum no cov tub rog saib rau Kav Tsawb los nws tus mob kuj zoo tu qab lawm zuj zus zuj zus, zoo yam li lub ntsej muag pib tshiab lawm zuj zus, ho lawv txoj kev ua tsov ua rog los kuj muaj yeej lawm ib qib zuj zus, ces kuj ua rau cov tub rog muaj dag muaj zog. Lawv thiaj li thim rog rov qab li ib kauj ruam, rov qab mus rau puag nram lub yeej rog thib ob uas lawv dhau tuaj, ho lub yeej rog thib peb lawv nyob no ces lawv twb xub muab lawv kub hnyiab tag lawm, lawv tsuas lam pw ntawm tshav puam lawm xwb. Thaum no lauj, txiv huab tais Suav liab mas chim siab kawg nkaus. Txoj kev piam sij uas zaum no Kav Tsawb tau tsim mas tseem loj tshaj li zaum tas los lawm ntau npaug. Txiv huab tais Suav liab tig rov qab mus xav txog thaum uas Kav Tsawb tsis tau yuav Ntshiab Si. Yog hais tias Ntshiab Si tseem yog ib tug ntxhais hluas nkauj es tsis tau muaj txiv, tej zaum yuav tsis nyuaj npaum no, thiab yog nws tus txiv txawj yog Kav Tsawb mas ntshe txoj kev piam sij twb tsis loj npaum no, cas nws yuav nqis peev tau lig ua luaj li lawm lauj. Vim nws twb yeej tsis yog hais tias nyuam qhuav nrhiav Maum Nyaj Lwj, nws twb yeej nrhiav Maum Nyaj Lwj los ntev lawm, tiam sis txog tav no nws mam nrhiav tau lub tswv yim nqis tes no. Thaum uas Ntshiab Si twb yog Kav Tsawb poj niam lawm thiaj li ua rau Kav Tsawb chim siab npaum li ntawd thiab. Qhov ib mas yog nws nqis tes tau lig dhau lawm, qhov ob mas yog nws nqis tes yuam kev rau Kav Tsawb poj niam lawm. Tam sim no txiv huab tais nws txawm pib txhawj xeeb lawm. Txiv huab tais tom qab uas nws lub txhab mov thib ib raug hlawv kub hnyiab, nws thiaj li xa tub rog mus zov ob lub txhab mov uas seem ntawd, ib lub yog 10,000 leej, ib lub yog 10,000 leej. Thawj txiv tsav xwm hais tias kom xa 3,000 xwb mas txaus seem lawm, tiam sis txiv huab tais hais rau thawj txiv tsav xwm hais tias tsis tau, nyuag Kav Tsawb no zaum tas los ntawd twb tso 10,000 leej tub rog rau Hoo Toos. Kav Tsawb 3,000 leej xwb twb muab Hoo Toos cov tub rog hlawv ua nws ua hluav tag seem 1,000 tawm leej xwb. Mas zaum no yuav tsum xa mus zov ib lub txhab mov no 10,000 leej kiag ntag. Vim txawm yog hais tias txiv huab tais Lis Feej Toom yuav muaj tub rog txog 100,000 leej los yog hais tias tsis muaj mov rau noj, tsis muaj zaub mov los yug ces yeej sawv ua tsov rog tsis tau thiab. Luag tej hais tias tub rog lub zog yog zaub mov, yog tsis muaj zaub mov ces tub rog los tsis muaj qab ntxhiab. Tom qab xa tub rog mus tiv thaiv ob lub txhab mov tag lawm, ces txiv huab tais thiaj li tig los xav saib yuav ua cas thiaj li pauj tau nws txoj kev ntsim siab, thiaj li yuav ua cas thiaj yuav tua tau nyuag Kav Tsawb. Qhov yuav tua Kav Tsawb mas txiv huab tais twb tsis tshua mob siab npaum li qhov yuav ua kom nws mob siab thiab khib tshaj plaws, kom nws yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag ib yam li txiv huab tais. Ces thaum no lauj, txiv huab tais os, xav li cas los xav tsis tawm, tiam sis nws txawm xav tau lub tswv yim hais tias yog ua tsis tau li cas rau Kav Tsawb tiam sis tseem tshuav Kav Tsawb poj niam. Yog thaum Kav Tsawb paub hais tias txiv huab tais tab tom yuav ua li cas rau Kav Tsawb poj niam, ntshe yuav mob Kav Tsawb lub siab heev. Thaum xav tau li no, ces txiv huab tais txawm zoo siab hlo rau nws nruab siab, tiam sis twb lig lig lawm, ces txiv huab tais txawm tsaug zog lawm. Ua ciav nyob rau hmo ntawd txiv huab tais tsaug zog, ua cas nws txawm npau suav, npau suav hais tias nws mus txog rau nraum nws lub tuam txob uas txiav cov tub rog li caj dab. Ua cas mus txog rau nraud ho pom Hoo Toos zaum tib pob, Hoo Toos ib sab tes tu lawm tiag, ho taub hau caj dab twb tu tag, tiam sis Hoo Toos sab tes xis uas tseem nyob ntawd tuav rawv Hoo Toos lub taub hau nqa fiav sawv sim. Thaum txiv huab tais pom Hoo Toos ces txiv huab tais ntshai lauj, ntshai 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 Hoo Toos, tiam sis mas yeej nti tsis tau khiav tsis tau hlo li. Ces Hoo Toos thiab txiv huab tais nkawd txawm sib ceg ntag. Hoo Toos cem hais tias ua ciav Hoo Toos twb tsis muaj txiaj ntsig ntau tsav ntau yam ua luaj rau txiv huab tais, ib nyuag qho me me xwb, swb rog ib nyuag zaus xwb, ua ciav txiv huab tais tseem muab Hoo Toos tua thiab. Mas Hoo Toos yeej tsis txaus siab li ntag, yuav rov qab los coj los dam kom tau txiv huab tais caj dab xwb xwb li. Mas Hoo Toos yuav los ua kom txiv huab tais swb tsov swb rog, ua kom txiv huab tais khaub huam mus li. Thaum ntej ua thiab ua, nyob rau tus npau suav txiv huab tais tsis txawj tsim li ntag. Ces thaum ntej mas txiv huab tais ntshai thiab, tiam sis ua mus ua tuaj ces txiv huab tais npau taws thiab lauj, ces ob leeg sib ceg ntag. Txiv huab tais thiaj li hais rau Hoo Toos hais tias txiv huab tais mas yuav ua kom Kav Tsawb mob siab tshaj plaws. Txiv huab tais yuav tsis zoo li Hoo Toos uas yuav raug hlawv pob tw kub hnyiab tag khiav nkag vaj loog tsis yeej. Txawm yog Kav Tsawb yuav ua cas los yeej tsis deeg txog txiv huab tais hlo li. Ces Hoo Toos txawm hais rau txiv huab tais hais tias txiv huab tais yeej ua tsis tau li cas rau Kav Tsawb. Txiv huab tais thiaj li hais tias txiv huab tais yuav txhom Ntshiab Si los ua nws poj niam, yuav ua lwj ua liam, Tom qab ntawd mas muab Kav Tsawb poj niam txiav caj dab coj mus rau Kav Tsawb ntsia kom Kav Tsawb siav tsuag rho. Thaum no ces Hoo Toos lub taub hau uas fiav su si ntawm nws sab tes thiaj li luag nrov nrov thiab hais rau txiv huab tais hais tias koj ua tsis tau li ntawd ko. Yog thaum twg Kav Tsawb poj niam tuag lawm, thaum no tsis muaj dab tsi uas muaj nuj nqis thiab tsis muaj dab tsi uas yuav kem tau Kav Tsawb. Tsis muaj ib daim ntsa yeej, ib tug ntsa yeej hlau twg uas yuav cheem tau kom Kav Tsawb txhob tsaus nkag los. Qhov tam sim no Kav Tsawb tseem yoog tes tseem txuag mas, vim yog Kav Tsawb xav hais tias ntshe nws poj niam tseem muaj sia nyob xwb no, vim yog Kav Tsawb cia siab tias nws poj niam tseem noj qab nyob zoo xwb. Thaum no ua ciav tag kis txiv huab tais tsim los, txiv huab tais sawv los, nws nco tau tus npau suav meej meej ntag, mas npaum nkaus li uas Hoo Toos yeej tseem muaj sia nyob es los nrog nws sab laj kev tsov kev rog ntag. Ub, txiv huab tais xav zoj, tsis muaj leej twg cheem nws ib los, tiam sis nws tus npau suav meej tseeb dhau lawm, ua rau nws txawm xav zoj hais tias ntshe yeej yog muaj tseeb li Hoo Toos hais tiag thiab ntag. Nyuag Hoo Toos no twb tuag ua dab lawm los, nws txoj kev chim rau txiv huab tais mas yeej tseem chim tsis txawj tag. Nws tseem xav rov qab mus pauj kev ntsim siab tua Kav Tsawb, tiam sis mas txiv huab tais txo nws li dag zog, txo nws li tub rog thiab tseem txo nws txoj sia thiab, ua rau nws pauj tsis tau kev ntsim siab ces thaum no nws tig chim rau txiv huab tais lawm. Thaum no ces txiv huab tais txawm pib mob hlwb los, txawm pib pom tej niag poj duab dab nyob nyob cia li ceeb tej niag plhawv. Thaum no tau peb hnub peb hmos Kav Tsawb los tsis nti nws cov tub rog, tsis muaj kev txawv txav dab tsi, ho txiv huab tais los yeej nyob tib pob tsis muaj kev txawv txav dab tsi, ob leeg nyias tsuas xav nyias lub tswv yim seb yuav ua cas koj thiaj li txov tau kuv, kuv thiaj li txov tau koj xwb. Tiam sis nyob rau peb hnub no mas txiv huab tais yeej pom ua zeem muag pom Hoo Toos thiab pom cov tub rog uas nws muab txiav caj dab ntawd rov qab ua dab los hem nws nruab hnub nruab nrig li ntag. Thaum cov thawj txiv tsav xwm pom hais tias ua ciav txiv huab tais txawv txawv ces lawv txawm noog, txiv huab tais thiaj li tau qhia hais tias nws mas yeej ua zeem muag pom dab tas li xwb. Ces thawj txiv tsav xwm thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv saub tuaj lwm sub tag raws li tej kev cai mab suav. Ces txiv huab tais thiaj li nyob tus. Ho nyob li ntawm Kav Tsawb los nws paub hais tias nws tus kheej yuav mus ntaus npluav rog no mas nws tsis yog ib npluav rog yooj yim, tsis yog ib npluav rog me. Yog Kav Tsawb tseem muaj mob li no, ntshiab si los nyob ntawm txiv huab tais xib teg thiab, yog hais tias muaj kev ntsim siab dab tsi tuaj, los sis yog txiv huab tais ua phem li cas rau ntshiab si, muab ntshiab si coj los khuj Kav Tsawb, thaum no ntshe ntshav yuav nce taub hau, tus mob yuav rov qab huam tuaj xwb. Ces Kav Tsawb yuav tsum kho kom nws tus mob mas tus tshaj plaws ua ntej thaum nws yuav pom tej no, vim Kav Tsawb yeej paub hais tias txiv huab tais yuav tsum siv tej lub tswv yim tsis zoo xwb ntag. Txawm yog txiv huab tais tsis muaj tsab peev xwm yuav ua li cas rau ntshiab si los nws yuav tsum muab coj los khuj Kav Tsawb. Mas Kav Tsawb dag zog tswv yim muaj los yog hais tias dej siab txoj kev txhawb siab tsis muaj lawm ces yeej nyuaj thiab. Kav Tsawb thiaj li so tau xya hnub tsis nti, tsis tsa tsov rog, tsis sawv tsov rog qhov twg hlo li. Ho txiv huab tais Suav liab los thiaj li so tau xya hnub thiab. Mas nyob rau xya hnub ntawd Kav Tsawb so tiam sis Kav Tsawb txhib nws cov tub rog txhua txhua hmo mas yuav tsum mus khawb qhov av. Cov qhov av ntawd yog lawv khawb sab nraum taw ntsa no kom nkag tau mus rau sab hauv. Vim Kav Tsawb paub hais tias tus ntsa yeej uas yog tus ntsa yeej loj no mas loj heev thiab siab heev, tsis tas lub qhov rooj los tuab heev thiab, txawm kwv yav cav luaj ka tham liab mus tsoo los yeej tsis tawg. Yog tias Kav Tsawb yuav npav coj nws cov tub rog mus tsoo xwb, Lij Feev Toom cov tub rog nyob saum ntsa yeej tua hneev tuaj xwb ces Kav Tsawb cov tub rog tsuas yog nyob hauv no cug xub xwb yeej ua tsis tau li cas. Ces tau xya hnub Kav Tsawb cov tub rog khawb tau 70 lub qhov av, cov qhov av uas txaus ob leeg nkag es khiav tus yees ntag. Tiam sis nyob rau ntawm 70 lub qhov av ntawd mas muaj xya yim lub nphau tag, ces cov siv tau tiag tiag mas muaj 60 tawm lub xwb. Ces ib hmo twg mas Kav Tsawb cov tub rog tuaj khawb tau muaj xya yim kaum lub, tshab plaws rau sab tod yuav tshab tsis tshab mas tseg cia lawm thiab. Kav Tsawb cov tub rog uas tuag rau txoj kev uas khawb cov qhov av no kam yog 53 leeg nkaus. Tiam sis Kav Tsawb muab xav hais tias yog tuag rau xub hneev mas tseem coob tshaj li qhov ntawd. Ces nyob rau sab nraum cov qhov no thaum kaj ntug uas lawv yuav tawm los ces lawv muab npog rau tas lawm, txhos nroj ntsuab npog rau tag zoo yam li tsis muaj dab tsi. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Lij Feev Toom los tau xya hnub no, nws kuj xav tau ib lub tswv yim lawm thiab. Tau xya hnub dhau los no xwb ntshiab si twb dai tuag ob lwm, ho twb muab nws taub hau tsoo ncej ib lwm. Ntshiab si paub hais tias qhov uas Kav Tsawb ua heev npaum li ntawd los twb vim yog muaj ntshiab si xwb. Yog hais tias nws tuag mus lawm, tej zaum Kav Tsawb yuav ua ib siab rov qab. Yog hais tias ntshiab si raug Suav liab muab tua tuag mas ntshe Kav Tsawb yuav chim thiab yuav tsoo tuaj pauj kev ntsim siab. Tiam sis yog ntshiab si dai tuag thiab tuag los ntawm nws tus kheej xwb, ces tej zaum Kav Tsawb yuav ua ib siab tu siab nrho rov qab lawm. Ces ntshe Kav Tsawb yuav tsis raug mob, Kav Tsawb cov tub rog yuav tsis tuag, yuav tsis muaj kev piam sij dab tsi. Txhua txhua yam no ntshiab si xav hais tias tej zaum ntshe yog tim nws xwb. Tiam sis thaum ntshiab si dai tuaj los kuj muaj cov ntxhais qhev los pom ces lawv kuj los cheem tau. Txiv huab tais Suav liab nws thiaj li ras txog nws tus dab ntub npau suav uas Hoo Toos tau los ua npau suav rau nws hais tias yog thaum twg ntshiab si tuag lawm. Yog hais tias tuag los ntawm txiv huab tais sab tes, mas tsis muaj ib tug ntsa yeej hlau twg uas yuav thaiv tau Kav Tsawb kom txhob tsoo nkag los. Thaum no kev piam sij los ntawm kev uas txiv huab tais ua ib qho teeb meem me me xwb yuav loj heev, zoo yam li ib lub teeb ntais uas poob rau ib koog nqeeb. Tus nplaim me me xwb tiag, tiam sis thaum kis tuaj lawm yuav kis toj kis pem, qhov tau los yuav tsis los nqis ua qhov plam mus. Ces txiv huab tais thiaj li ras tau qhov ntawm no. Thaum no txiv huab tais thiaj li cheem tsis pub kom ntshiab si tuag li thiab ntag, kom nws nyob ntawd. Vim ntshiab si yog tus uas txiv huab tais yuav kav tswj tau Kav Tsawb. Yog tias tsis muaj ntshiab si nyob ntawm txiv huab tais sab tes lawm, thaum no yuav tsis muaj lwm txoj hau kev uas txiv huab tais yuav kav tswj tau Kav Tsawb lawm. Ces thaum txiv huab tais ras tau li no, nws xav tawm lub tswv yim no, txiv huab tais thiaj li tau sab laj rau nws cov thawj txij tsav xwm hais tias, tam sim no mas nws chim siab rau Kav Tsawb heev, dab tsi los nws tsis quav ntsej, txawm yog Kav Tsawb yuav ua npaum li twg los nws yeej tsis khe li ntag, nws tsis quav ntsej li ntag. Nws yuav ua kom Kav Tsawb mob siab tshaj plaws xwb. Nws yog txoj ncauj ke ib uas nws xav ua tshaj plaws. Xws li hais tias txhob tua Kav Tsawb tiam sis ntes kom tau Kav Tsawb tus ciaj ciaj, tso thaum no nws yuav ua phem rau Kav Tsawb poj niam rau Kav Tsawb ntsia ntag. Tom qab ntawd nws mam li muab Kav Tsawb thiab Kav Tsawb poj niam nkawd maj mam luas ib daim zuj zus coj los lam ntsev xwb. Qhov no yog qhov uas txiv huab tais xav tau. Ho txiv huab tais cov thawj txij tsav xwm hais rau txiv huab tais hais tias yog Kav Tsawb yuav tsim kev kub ntxhov ntau tshaj li qhov no, yog txiv huab tais yuav ua li ntawd tiag mas kev puas tsuaj yuav ntau heev, tub rog yuav tuag coob, kev sib ntaus sib tua yuav muaj tsis txawj tag. Vim Kav Tsawb no yeej pom lawm hais tias tsis yog dog dig tsis yog yooj yim. Tiam sis yog tias muab ntshiab si coj los siv ua rau Kav Tsawb rov qab mus tsev tau yam yooj yim thiab mloog lus, qhov no yuav yog txoj ncauj ke uas zoo tshaj li qhov uas txiv huab tais yuav ua kom zoo txiv huab tais siab, es kom Kav Tsawb mob siab thiab khib tshaj plaws ntawd. Yog txiv huab tais yuav ua li ntawd los yeej tau, tiam sis mas tub rog yuav tuag coob heev ua ntej uas yuav ntes tau Kav Tsawb. Txiv huab tais thiaj li hais tias, txiv huab tais tsis ntseeg hais tias Kav Tsawb yuav heev npaum ntawd. Cia npluav rog no mam li yog qhov txiav txim hais tias qhov twg yog qhov tseeb ntag. Ua ciav txiv huab tais tseem npaj npaj tos seb thaum twg Kav Tsawb yuav tuaj tsoo no. Hmo thij yim kiag xwb, hmo no lub hli nrab nrab tag zog, txiv huab tais tseem pw tsaug tsaug zog. Tiam sis cov tub rog mas ib dag ib leeg ib dag ib leeg yeej tsis tsaug zog li ntag, vim rau qhov txiv huab tais yeej txib cia zoo zoo lawm. Ua ciav tos nco tam sim ntawd txiv huab tais txawm hnov kiag lub nruas txhib tsov rog nrov toog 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 tam sim ntawd, ho hnov suab ntaj suab quaj suab qw ces nrov nrhooj nrooj, tsis yog nrov sab nraum ntsa yeej sab nraud tuaj, tiam sis nrov kiag hauv vaj loog lawm ntag lauj. Txiv huab tais thiaj li nthe nqho rau cov tub txib nyob rau sab nraud hais tias, tub mab tub qhe, yog muaj dab tsi? Thaum no ces ob tug tub txib thiaj li nkag kiag los thiab hais tias, txiv huab tais, tam sim no Kav Tsawb tsoo tau nkag los rau sab hauv no lawm. Txiv huab tais thiaj li poob siab nthav thiab ceeb tag hais tias, nkag los tau li cas rooj vag tuab npaum li ntawd. Thaum ua nkauj ua nraug nyob los tej laus txwv txiav quas wb txoj kev hlub tag npaum li no. Koj nim yog luag ib tug ntxhais nom ntxhais tswv, kuv yog ib niag ntsuag tu qab tu twv. Vim txoj hmoo tsis muaj los wb txoj kev hlub nim tsis nyoo swb rau txoj hmoo. Peem peem txog thaum kawg kuv thiaj li tau koj lawm. Los ua ciav Suav liab siab phem siab tsis zoo, tseem tuaj dua rhe koj ntawm kuv xub ntiag thiab. Txawm yog luag yuav coj koj mus dhau cuaj lub rooj vag, yim lub rooj hlau lawm los kuv yuav siv kuv rab ntaj ntawm no txiav kom rooj vag tu ob yas, rooj hlau tu plaub nrov. Nyuag Suav liab ntsej muag twg tseem muaj tsab peev xwm los thaiv kuv hauv kev, kuv yuav siv rab ntaj ntawm no xa nws tus ntsuj plig mus cua dab ntxwg nyoog lawm puag dab nriag teb. Kav Tsawb hais li ntawd thiab nws fiav sim nws rab ntaj tsav siab siab puag saud teb ntag tuaj mus ua lub tsheb nees tawg rhe ob yav. Tej tub rog mas ua vig ua voog rau ub rau no, cov tub rog Suav liab mas qw zos pes zaws hais tias Hmoob tuaj lawm lauj. Kav Tsawb tsoo tau nkag tuaj rau sab hauv vaj loog no lawm, cov thawj txiv tsav xwm uas nyob rau hauv cov tuam tsev loj hauv lub nroog no, thaum hnov Kav Tsawb lub npe hais tias nkag tau los rau hauv vaj loog lawm xwb, ua ciav hnov sov so ntawm ob ceg mas xuas zog no twb los zis hauv ris tag. Mas hauv lub vaj loog loj no yeej muaj tib co tuam tsev zoo zoo rau cov nom cov tswv cov tsoom fwv uas ua hauj lwm rau tsoom fwv nkaus xwb. Kav Tsawb siv sij hawm xya hnub xya hmo khawb tau 70 lub qhov av rau nws cov tub rog nkag los rau sab hauv vaj loog no. Vim tus ntsa yeej no qhov dav mas dav ob dag, ho qhov ntev mas ntev lawm cuaj roob cuaj hav, xov ncig tag nrho rau lub nroog loj ntawm no. Thaum no lub tsaus ntuj tsaus teb nti, hluav taws nplais taws mas cig vig voog rau ub rau no, tej tsheb nees nrab qaum nees mas cig nplais taws khiav nrov voog rau pem rau nrad. Thaum no Kav Tsawb cov tub rog nkag ib lub tsev dhau ib lub tsev, Kav Tsawb yeej txib tuag nthi hais tias Suav txwj li cov txiv neej ces tua kom du lug, tiam sis yog poj niam me nyuam ces kom tseg siav thiab. Thaum no lub cov tsev maj mam kub hnyiab ib lub zuj zus ib lub zuj zus tuaj mus npaum nkaus li uas kis toj kis pes tuaj. Cov tub rog sawv daws thiaj li sawv tuaj cheem, tiam sis mas cov thawj hauv rog uas nyob rau hmo no nyias pw nyias qaj qaug nyos lawm. Tsuas yog tshuav cov tub rog zov hmo xwb, xav tsis txog hais tias Kav Tsawb li yuav nkag tau los yooj yim npaum no, ces thiaj li tsis muaj leej twg txib hais tias kom ntaus tog twg tuaj, nyias ntaus raws li nyias ncaj kev xwb ntag. Ces thiaj li ua rau Kav Tsawb cov tub rog uas Kav Tsawb yeej npaj los zoo zoo lawm, tsoo teb tuaj yuav luag ti rau hauv txiv huab tais Suav liab lub tuam tsev. Thaum no ib tag hmo, txiv huab tais Suav liab hnov tej suab quaj suab qw suab ntsaj suab sib ntaus sib tua suab ntaj sib thav nrov nrib nrib nrheeb nrheeb feeb pob tawg nrov pig poog. Txiv huab tais Lij Fwv Toom thiaj li sawv tsees los hauv nruab dab ntub ntsis dheev los. Nws thiaj li nthe nqho rau nraum zoov hais tias, Tub Qhev, cia li nkag los hauv no seb. Thaum no tub rog thiaj li nkag kiag los, ces txiv huab tais Lij Fwv Toom thiaj li noog zoj hais tias yog muaj dab tsi tshwm sim nyob rau sab nraud, ua ciav yuav nrov ntshoo nrooj xwb. Thaum no Tub Qhev thiaj li hais rau txiv huab tais Lij Fwv Toom hais tias, Txiv huab tais, hnov qw qw thiab sib ntaus sib tua puag tom plawv nroog tuaj, vaj tsev kub hnyiab cig liab vog, ntsia mas ntxim li yuav muaj kev kub ntxhov nyob rau sab hauv vaj loog no, tiam sis mas tab tom pib los ze zuj zus rau ntawm no lawm. Txiv huab tais Lij Fwv Toom thiaj li hais tias, Muaj neeg ntxeev siab no los? Ua ciav tam sim ntawd ib tug tub rog thiaj li khiav tso sam ntws tib tug txog siav qhi hov, qab pob tsaig pob ntseg tej ces los ntshav tag, los txhos caug ntua thiab hais tias, Txiv huab tais lauj, tam sim no yeeb ncuab nkag tau los rau hauv vaj loog no. Txiv huab tais xav tsis txog hais tias tus rooj vag tus ntsa yeej uas dav nkaus ob dag thiab siab nkaus peb tawm neeg, yuav muaj neeg nce tau nkag los, yam uas tub rog twb zov ntom nti ib dag ib leeg ib dag ib leeg puv nkaus rau saum tus ntsa yeej es leej twg tseem nkag tau los thiab. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Yeeb ncuab twg? Tus tub rog ntawd hais tib tug txog siav qhi hais tias, Txiv huab tais, nws yog Kav Tsawb. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Ha, Kav Tsawb no los? Kav Tsawb nkag tau los li cas? Txiv huab tais, peb zov zoo zoo saum ntsa yeej tiam sis tsis paub hais tias lawv nkag tau los li cas. Tos pom xwb ces twb los tshwm rau sab hauv no tag thiab twb los tsim kev kub ntxhov. Cov thawj txiv tsav xwm thiab cov nom tswv ces khiav tsis qig rau ub rau no, ib nrab raug tua tuag tas lawm, cov nyob ze rau ntawm txoj kev yuav nkag los rau hauv no. Thaum no txiv huab tais thiaj li nthe nqho hais tias, Ua yog li ntawd cov tub rog nyob rau sab hnub tuaj ne? Txiv huab tais, tus thawj hauv rog mus so lawm thiaj li ua rau cov tub rog tawg sab tawg sua rau ub rau no tag lawm. Yog li cov tub rog nyob rau sab hnub poob ne? Kav Tsawb muab tus thawj hauv rog loj tua thiab txiav caj dab tuag lawm, ua rau cov tub rog me ntshai. Muaj tej tug cia li rho ntaj suam nws caj pas, muaj tej tug ces cia li khiav mus tsoo ncej, ho cov nyob nram qab ces khiav tag lawm. Thaum no txiv huab tais poob siab nthav, cia li mus hu thawj txiv tsav xwm Kuas los, los ntsib kuv tam sim no. Ces thaum no tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd txiv huab tais. Tib pliag zoj thawj txiv tsav xwm Kuas los thiaj li ncaj qha los txog ntua thiab hais tias, Txiv huab tais, tam sim no tsov rog kub ntxhov heev, hnov tias yeeb ncuab twb tuaj twb tsoo los txog rau rooj vag lub vaj loog loj no sab nraud lawm. Ho cov nom tswv thiab cov tub txawg tub ntse uas nyob rau sab nraum lub nroog nrad, sawv daws ces twb tsiv khiav tag. Tiam sis koj tsis txhob poob siab txiv huab tais, kuv twb tau qhib kev rau pab pawg tub rog loj los lawm. Mas pab pawg tub rog loj ces txawm yog cov tub rog uas txiv huab tais Lij Feeb Toom npaj tseg uas yuav sawv tsov rog nrog Zeej Yim ntag, uas yog 100,000 leej ntawd ntag. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Zoo, nyuag kav tsawb no nws nim tsav heev diam, ces kuv sim saib seb nws yuav heev npaum li cas tiag. Ces txiv huab tais thiaj li hnav tsuag tsuag nws cev khaub ncaws loj uas yuav tawm mus sab nraud. Txiv huab tais thiaj li tawm plaws tuaj nyob ntawm tus ntsa yeej ntsia lauj. Thaum no ua ciav cov tub rog Suav liab ces meem mias npaum nkaus li uas thaum txog ib lub paj tsiab es sawv daws tuaj sib tw lwm qaib chawm tus pos lwm qaib ntawd xwb ntag. Ho kav tsawb cov tub rog ces 3,000 leej ntsia ces twb tsis khuab qhov muag li lawm, vim rau qhov hais tias tam sim no cov tub rog Suav liab mas coob dhau li lawm. Ces nyob rau lub tuam tsev no mas tseem muaj lub vaj loog loj heev thiab. Ho lub vaj loog loj uas kav tsawb tsoo tau nkag los uas khawb qhov av nkag los ntawd, ntawd mas yog lub vaj loog uas xov lub nroog uas yog lub tuam ceeb xwb. Mas tus ntsa yeej loj ntawd mas cuaj roob cuaj hav rau puag nraum ub ntxeev lawm rau puag nraum no lawm thiab. Tiam sis los txog rau sab hauv no mas muaj cov tsev zoo zoo thiab cov tsev nom tsev tswv, cov neeg uas ua lag ua luam muaj nyiaj nyob xwb. Dua ntawd lawm ces mam li los txog rau hauv lub rooj vag uas yog lub rooj vag ntawm lub tuam tsev uas yog txiv huab tais lub rooj vag ntag. Mas lub rooj vag no yeej loj tsis swb li lub rooj vag loj ntawd thiab ntag. Tiam sis tsuas yog hais tias lub loog hauv no tsis dav npaum li ntawd xwb. Lub loog ces tsuas thaj tsam li ntawm plaub lub tshav ncaws pob ntawd. Thaum no lauj, kav tsawb lawv tseem nyob rau sab nraum lub nroog loj xwb, ces lawv sib ntaus sib tua lauj. Txiv huab tais Lij Feeb Toom saib rau kav tsawb rab ntaj uas nws laj tuaj mus mas cov tub rog plaub tsib leeg uas nws ya txig nqug tes ya tes taw ya taw duav ya duav li lawm, tu ob peb ya tag nrho. Txog qhov hais tias ntawm qhov chaw uas kav tsawb sawv ntawd ces cov tub rog tuaj yeem tuag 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 tau tib roob tib pawg npaum nkaus li uas ib lub pawg quav nyab siab txij nkaus taub hau ho dav nkaus ob lub qua tsev, ntshav ces meem mias ntws ua dej. Tub rog Suav liab ces tuag sib tsuam pes daws ua roob hav. Ntau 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 lub hnub tawm plaws liab pliv puag tim npoo ntuj lawm ntag. Mas ib qho qhov uas lawv tua tsis tau kav tsawb li thiab mas, tsis yog tias kav tsawb txuj siab los sis tias keej npaum ub npaum no thiab, tiam sis qhov tseeb tiag mas yog txiv huab tais tau txib nrees rau sawv daws hais tias yuav tsum ntes kav tsawb tus ciaj ciaj xwb, mas nws yuav coj kav tsawb coj los tsim txom kom zoo nws siab no ntag. Tiam sis vim yog txiv huab tais lo lus txib ntawd thiaj li ua rau cov tub rog tsis muaj tsab peev xwm yuav tua hneev tuaj mus rau kav tsawb los sis yuav tua kom kav tsawb tuag kiag. Thaum tuaj txog ze coob coob leej los mos tau kav tsawb los lawv tsuas zoj kav tsawb xwb, lawv tsis muaj tsab peev xwm uas yuav rho ntaj nkaug ntaj hlais kom kav tsawb tuag, ces thiaj li ua rau kav tsawb nti tau dim ob peb lwm thiab rov qab muab lawv tua tuag tas ces kav tsawb rov qab muag zog. Ntsia mas zoo nkaus li twb zog twb yuav tas lawm ntag, cov tub rog tuag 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 puv meem mias txhua txhia qhov chaw xwb. Thaum no lauj, tua ib hmo kaj sib ntaus sib tua ib hmo kaj ntug plaws los txog ntua rau thaum tav su kiag lub hnub twb rov qab pib qaij lauj. Thawj txiv tsav xwm saib zoj cov tub rog tuag coob dhau lawm, yog yuav ywj tus txiv huab tais no siab xwb mas, nws xav tias ntshe nws cov tub rog coob dhau lawm cia li cev caj dab rau kav tsawb tua xwb los ntshe kav tsawb zog yeej cia li tag li. Tiam sis yog cia zoo li no mus ntxiv ib pliag ntshe tus txiv huab tais no haj yam yuav npau taws vim rau qhov tias yam twg yog tsis haum txiv huab tais siab mas txiv huab tais cia li lam tau lam ua li lawm, txawm neeg tuag meem mias los txiv huab tais tsis quav ntsej li. Ces tus thawj txiv tsav xwm Kuam Los thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, kuv xav hais tias koj yuav ntes kom tau kav tsawb coj los tsim txom, tab sis ntshe ib pliag kav tsawb yuav tsim txom koj xwb, koj sim saib koj cov tub rog seb mas tuag meem mias npaum nkaus li cia li cev caj dab rau kav tsawb txiav xwb. Kuv xav hais tias tsim nyog koj yuav tsum tau txhib kom lawv cia li muab kav tsawb tua hauv xwb. Ces thaum no txiv huab tais txoj kev chim mas yim chim yim xav pauj kev ntsis siab lawm xwb. Zoo yam li uas nws twb ntes yuav tau yuav tau tiag tiag li lawm. Nws lub siab mas tsis xav pom kav tsawb tuag tiam sis xav kom kav tsawb rau nws muab hlais ib daig zuj zus coj mus la ntsev, maj mam tsim txom kom yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag, mas thiaj li yuav zoo nws lub siab xwb ntag. Tiam sis tam sim no txiv huab tais cov tub rog uas raug kav tsawb cov tub rog thiab kav tsawb muab tua ces twb yuav txog 10,000 leej lawm lauj. Ho kav tsawb cov tub rog los tsis kav tuag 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 tuag, tshuav muaj plaub tsib caug leej lawm xwb, tshuav tib co tshaj tshaj lij uas muaj txuj tes taw zoo zoo ntawd lawm xwb. Thaum no ces cov tub rog muaj txuj zoo npaum cas ces yeej thau los siv tag nrho li lawm, vim rau qhov hais tias cov tub rog Suav liab mas tuaj coob npaum nkaus li uas cov ntsiav kws sib txig qev tuaj xwb ntag. Thaum no lub Ntshiab Si nws phoj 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 ces kuj txeem txeem los tau nyob rau ntawm lub qhov rai ntsia tuaj mus pom Kav Tsawb thiab nws cov tub rog. Kav Tsawb mas tsoo npaum ub npaum no tuaj kom tiv rau Ntshiab Si. Kav Tsawb tej ntsej muag ces los ntshav tag, ntsia ces twb tsis pom ib qho yuav thooj Kav Tsawb li lawm. Tsuas yog paub hais tias tus uas peem heev tshaj plaws ntawd ces yog Kav Tsawb lawm xwb. Tej tsho tooj, koos mom tooj koos mom hlau ces plam tag tu tag, tej tw ris tw tsho ntuag tag. Xyov muaj pes tsawg tus hniav ntaj pes tsawg tus qhov xub hneev rau ntawm Kav Tsawb lub cev li lawm. Thaum no Ntshiab Si hlub heev lawm lauj, ua rau Ntshiab Si quaj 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 ntawm qhov rai. Ces thaum no tom thawj hais tias ob tug ntxhais qhev tsis nyob lawm thiab, Ntshiab Si thiaj li muab txoj hlua uas khi ntawm nws sab tes thiab sab ko taw coj mus tshiav rau ntawm ib ce kaum tsev, tshiav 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 ua nws txoj hlua ntawd tu nrho. Ces Ntshiab Si thiaj li tawm plaws txog sab nraum no, ob tug ntxhais qhev tab tom los txog ntua ntawd thiab hais tias, koj yuav mus qhov twg? Ntshiab Si teb yav ntxiag tom no mus phoom ua nws nkawd faib hlo rau ob sab. Ntshiab Si los tsis kav, los nyob txog tav no tsis noj ib lub mov li ntag, xav hais tias yoo kom tuag mus no. Ces Ntshiab Si tsis muaj zog li lauj, tib tug yuag yuag qau poj qau poog, khiav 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 los txog ntua rau tom tw tsev, Ntshiab Si thiaj li hu nrov nrov hais tias, Kav Tsawb! Thaum no Kav Tsawb thiaj li tig hlo mus pom Ntshiab Si nyob rau puag tom ib lub tw qaum tsev, ru tsev, dai dai npoo. Thaum no txiv huab tais twb nthe nqho hais tias sawv daws cia li tua kom tau nyuag Kav Tsawb lawm xwb, yog tsis li ntawd ntshe pheej ua li no xwb ib pliag cov tub rog yuav tuag puv hauv kuv lub vaj loog no. Mas thaum no cov tub rog yeej tsis txuag Kav Tsawb li ntag, cov xub hneev tsis paub hais ya npaum ub npaum no tuaj mus, ho cov hmuv tshum tuaj mus los tsis paub hais npaum ub npaum no thiab ntag. Kav Tsawb cov tub rog ces tiv thaiv tas zog thiab hais tias, Txiv huab tais, tsis tau lawm, peb kav tsij khiav mus xwb. Los Kav Tsawb hais tias, Nej kav tsij khiav mus na, kuv yuav mus cuag kom tau Ntshiab Si, txawm yog hais tias tshuav ib pas ntawm kuv txoj sia lawm xwb los kuv yuav mus kom pom. Ces thaum no Kav Tsawb pom dheev Ntshiab Si sawv puag saum lub ru tsev dai dai npoo rau puag tom tw tsev uas yuav poob rau puag hauv tsag lawm. Ntshiab Si thau hlo nws tus koob rhais ntawm nws plaub hau ntawd coj los twb nkaus rau ntawm Ntshiab Si caj pas lauj. Thaum no ua rau Kav Tsawb poob siab nthav, Kav Tsawb qhov muag ntsug lug thiab ncav tes ncuv tuaj mus rau Ntshiab Si thiab hais tias, Ntshiab Si, cia li tsuas, koj ua dab tsi li ntawm ko? Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais nrov nrov tuaj mus rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj kav tsij rov qab mus tsev na, koj tsis rov qab mus tsev, kuv yuav muab kuv tua kom kuv tuag rau ntawm no ntag. Ntshiab Si yeej paub hais tias tam sim no Ntshiab Si thiab Kav Tsawb nkawd tsis muaj txoj hau kev yuav dim tau lawm. Kav Tsawb tus kheej uas peem nkag los rau hauv no xwb twb nyuaj npaum no, yog tseem pum Ntshiab Si ob leeg twb tsis muaj zog li lawm, es yuav tawm mus tau li cas? Txog thaum kawg ntshe nkawd ob leeg yuav raug ntes, tsis li los ntshe Kav Tsawb yuav raug txiv huab tais Suav liab muab tua pov tseg xwb lauj. Vim rau qhov txiv huab tais Suav liab mas yeej niaj hnub hais rau Ntshiab Si hais tias nws xav muab Kav Tsawb lawv tawv coj los las ntsev xwb no. Ces Ntshiab Si yeej paub lawm hais tias qhov uas Kav Tsawb tua tau tub rog coob coob ntawd mas yog txiv huab tais Suav liab xav ntes kom tau Kav Tsawb tus ciaj ciaj xwb mas nws thiaj li kom cov tub rog tsis txhob ua phem, tsis txhob siv ntaj siv hmuv, tsis txhob siv hneev li ntag, kom mus pav zoj ntaus vas kom tau xwb no. Ces thiaj ua rau lawv tua tsis tau Kav Tsawb li. Tab sis thaum no txiv huab tais hloov siab lawm, ces Ntshiab Si thiaj li muab nws tus khawm plaub hau ntawd twb nkaus, tus koob chob rhais plaub hau ntawd twb nkaus rau ntawm nws caj pas. Ntshiab Si txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, koj kav tsij mus tsev os. Txawm li cas los kuv yuav tswj txoj sia kom tau rov qab los ntsib koj xwb. Tiam sis yog koj tsis mus tsev, kuv yuav muab kuv tua kom kuv tuag ntawm no ntag. Ho yog hais tias koj tsis muaj txoj sia nyob lawm los kuv yuav muab kuv tua kom kuv tuag mus thiab. Kav Tsawb, koj tsis txhob xav txog ntawm koj thiab kuv wb xwb. Tam sim no kuv lub cev twb xeeb muaj koj tub lawm, li cas los kuv yuav tsum coj kom tau nws rov qab los ntsib koj xwb. Es koj mus tsev koj tsis txhob tuaj ntxiv lawm nawb mog. Luag yeej tsis tso rau wb dim os. Ntshiab Si hais li ntawd thiab nws quaj quaj tag zog. Thaum no Kav Tsawb lub ncauj tsis hais, hais tsis tau dab tsi tawm los, tiam sis lub kua muag Ntshiab Si ntws los mus ntxuav cov ntshav ntawm nws sab plhu. Kav Tsawb mam li tig rov qab mus saib rau nws cov tub rog uas coj tuaj tuag tas rau ntawm lub vaj loog lub nroog no. Kav Tsawb thiaj li xav zoj hais tias, ua ciav kuv ho yuav ras tsis tau. cas txoj kev hlub yuav npog kuv qhov muag tas. Kuv coj kuv cov tub rog tuaj peem peem tuag tas rau ntawm qhov chaw no, es kuv twb coj tsis tau kuv me nplooj siab rov qab thiab. Kuv mas yuav cas yuav tsis tsim nyog yog nej ib tug huab tais li. Tiam sis Kav Tsawb xav txog Ntshiab Si tej lus hais, hais tias kom nkawd ob me niam txiv muaj txoj sia nyob txog rau tus me nyuam. Yog hais tias Kav Tsawb tuag lawm los Ntshiab Si yuav muab nws tus kheej tua kom tuag mus thiab. Thaum no lauj, Kav Tsawb tig zog mus saib rau nram qub qab, Kav Tsawb cov tub rog ces ib sij mas suav muab tsuav ib ntaj, maj mam vau ib tug zuj zus. Kav Tsawb thiaj li seev kiag hais tias, kuv cov me tub rog, kuv cov me kwv tij, ua ciav txoj kev hlub yuav npog kuv qhov muag ua ntsej lag muag dig. Yeej paub ntsoov hais tias Suav liaj muaj txog pua pua txhiab leej xwb, los kuv tseem coj nej tuaj ploj tuag tas rau ntawm qhov chaw no thiab es kuv yuav cas coj tau nej rov qab mus tsev? Yog hais tias lwm tiam muaj tiag, kuv thov kom peb cov kwv tij tub rog tau yug los nyob rau hauv tsev neeg, tham yeeb rau lub teb chaws tsis muaj tsov muaj rog, tsis muaj nqaij ntuag ntshav nrog. Zaum no thov tso kuv lub cev rau hauv daim av no lwj mus. Thaum no Kav Tsawb thiaj li saib kiag rau tom ib sab, ib tug hau hmuv dawb lias tod tuaj mus. Ces Kav Tsawb thiaj li tsis zam hlo li, nws qi zoj nws lub qhov muag. Ua ciav Kav Tsawb hnov nrov nrheeb, Kav Tsawb mas rua zoj qhov muag saib cas lub hau hmuv dhia dawb lias rau tom ib sab. Ib tug tub rog Suav liab ya ntxiag teb tuam nrov phooj rau ntawm tus tub rog uas nkaug rab hmuv ntawd tuaj mus ua rau nws txiaj loo. Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li teb tuav nkaus rau Kav Tsawb xub pwg thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, Yawm yij, koj npaj puas tau tau uas yuav rov qab mus tsev tam sim no? Kav Tsawb thiaj li paub kiag hais tias ntawd yog Zeej Yim los sav. Ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Kuv tsis mus, kuv yuav mus yuav tsum muaj Ntshiab Si nrog kuv rov qab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis muaj sij hawm, tub rog Suav liab coob npaum li no, neb tseem muaj txoj sia nyob txog tav no ces twb yog hmoov kawg. Zaum no coj tsis tau Ntshiab Si rov qab nawb, tiam sis koj yog lawv tus huab tais, koj yuav tsum coj kom tau lawv rov qab mus tsev, Kav Tsawb. Thaum Zeej Yim hais kiag li no lauj, Zeej Yim thiaj li muab Kav Tsawb thawb ntiag rau tom ib sab, Zeej Yim thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tom no teb laj tuaj mus, cov tub rog uas tab tom nkaug sab tod tuaj mus, ua rau lawv ya txij nqug tuag pawg pes lug. Thaum no txiv huab tais Suav liab thiaj li hais tias, Tus ntawd yog leej twg? Yog peb cov tub rog los sav, cas tseem ntxeev siab thiab? Tiam sis thaum txiv huab tais Suav liab saib kiag Zeej Yim laj ntaj ob peb lwm tuaj mus rau nws cov tub rog, thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Peb cov tub rog puas yuav muaj tus tshaj lij npaum li no? Ces thawj txiv tsav xwm Kuas Los thiaj li hais rau txiv huab tais Lij Feej Toom hais tias, Txiv huab tais, peb cov tub rog, kuv tsis tau pom dua ib tug txuj yuav zoo li no li. No tej zaum yog Hmoob zais tus kheej tuaj xwb. Ces txiv huab tais Lij Feej Toom thiaj li hais tias, Hmoob tseem tshuav tej tug tub rog tshaj lij npaum li no thiab los? Dua ntawm Kav Tsawb lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo los nthe nqho rau Kav Tsawb hais tias, Txiv huab tais Kav Tsawb, koj puas yuav txhib koj cov tub rog rov qab, los yog koj yuav cia kom lawv tuag tu noob nrho rau ntawm qhov chaw no? Thaum no Kav Tsawb thiaj li feeb kiag, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Thawj tub rog Txam thiab kuv cov kwv tij sawv daws uas nej pw nyob rau ntawm qhov chaw no, tsis txhob pw lawm nawb mog. Kuv coj nej tuaj pw nyob rau ntawm no, ntshe nej niam nej txiv nej kwv nej tij sawv daws nco nej, es cia li sawv rov qab los mus vaj mus tsev. Txawm kuv coj tsis tau nej lub cev rov qab los, yog nej hnov kuv cov lus txib, kuv thov txib nej ua zaum kawg, rov qab sawv los peb mus tsev nawb mog. Thaum Kav Tsawb hais kiag li no, ces txawm tuaj kiag ib nthwv cua ntsawj ua nws hmoov av nplooj xyoob nplooj ntoo, ya txij nqug nto plaws ntuj, noog daj noog dub ces ya tav nqa puag tim tej. Thaum no Zeej Yim thiaj li mus tsa cov tub rog ib tug zuj zus cov uas tseem muaj txoj sia nyob, thiab coj lawv sawv daws sib pus khiav sib tiv thaiv cov tub rog Suav liab tej hau ntaj hau hneev tej hau hmuv tuaj mus. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Peb txoj kev tawm nyob tom no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mus ntawm rooj vag xwb, tam sim no tsis ncav lawm. Zeej Yim ncaj qha mus txog ntua rau tom rooj vag, nws tsa hlo nws rab ntaj teb ntag ua nws tus ntsia liaj hlau ua dav nkaus ib xib ho tuab nkaus ob nti, tu tus yees dawb paug ci nplas nrov nklawg rau ob sab. Ces Zeej Yim thiaj li rho nws rab ntaj los mus nyom ua nws lub rooj vag maj mam qhib nrov qem tam sim, haum kiag li ob leeg txim mus xwb. Ces sawv daws thiaj li txim zom zaws tawm los mus. Thaum Zeej Yim txim dhau plaws rau sab nraum no, ces Zeej Yim thiaj li coj lawv sawv daws taug kiag raws tus ntsa yeej ntawd los rau tom ntej. Zeej Yim coj tau ib co nees uas yog Suav liab cov nees xwb thiab, tiam sis Zeej Yim tuaj txeeb thiab nyiag tau, caij coj los khi cia rau ntawd tos tib si lawm. Ces sawv daws thiaj li nce zom zaws rau saum cov txiv nees ua ciav lub rooj vag loj qhib plho, cov tub rog Suav liab tawm zom zaws hauv los mus lauj. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Sawv daws kav tsij maj nroos nawb. Thaum no txiv huab tais Suav liab thiaj li hais tias, Yeej meem raws kom tau, tua kom tau ntag, txiav kom tau lawv cov caj dab ntawm ko kom tag nrho los. Ces thaum Zeej Yim tuaj pab tau lawv, lawv tshuav muaj 30 tawm leej tub rog lawm xwb. Thaum no lawv thiaj li phov nees ntws ib hmo kaj ntug plaws thiaj li los txog ntua rau ntawm qhov chaw nres nkoj uas Zeej Yim caij nws lub nkoj tuaj nres. Mas nyob rau yav qaum teb ntawm lub nroog Toov Seem yog lub pas dej loj heev. Lub pas dej no tshwm sim muaj nyob rau lub caij nyoog thaum uas Zeej Yim mus, nws tus tub Lwj Xeeb tau ploj mus lawm, es nws mus nrhiav nrhiav ntawd, es nws rab ntaj tau poob ploj mus rau hauv ib lub pas zaj lawm, thiaj li tshwm sim ua muaj lub pas dej no los mus. Ces lub pas dej no txij li thaum ntawd los mus thiaj li tsis nqhuab li lawm. Muaj tej xyoo nqhuab, tej xyoo rov qab puv tuaj, nws nqhuab puv nqhuab puv, ces cia li rais ua lub pas dej tauv ntws mus poob rau puag nram ib lub tsag mas ntws dawb paug xwb thawm niaj thawm xyoo. Ces lub pas dej no ib nrab thiaj li yog Suav liab uas yog txiv huab tais Lij Feeb Toom Lis, ho ib nrab thiaj li yog Zeej Yim ciam liaj ciam av lawm. Thaum Zeej Yim lawv los txog ntua rau ntawd ces Zeej Yim lawv thiaj li nce kiag rau saum ib lub nkoj. Thaum no Txam thiaj li daws kiag lub hlua, txoj hlua nkoj, Zeej Yim hais tias, Tos me ntsis no. Ces Zeej Yim zes kiag tau ib tug tsau, cov nkoj ntau ntau uas nres pawg lug muaj xya yim caum lub nkoj. Thaum no Zeej Yim zes kiag tau tawg tsau ntawd, Zeej Yim seem zoj cua ntaus ib sab tuaj mus, ces Zeej Yim thiaj li hlawv kiag rau lub tom xub thawj, thiaj muab cov nkoj no daws tag nrho, cov nkoj no cov hlua khiab rau ntawm cov pas uas muab txhos rau ntawm ntug dej xwb. Ces Zeej Yim muab cov hlua no daws tsuj tsuab tag nrho, Zeej Yim thiaj li los nce kiag rau saum lawv lub nkoj, cua ntaus kiag ntsawj kiag daim ntaub ces lub nkoj tawm plaws lawm. Cov tub rog tuaj txog ntua ntawd, cov tub rog Suav liab tab tom tuaj txog, Zeej Yim muab cov nkoj daws tag ces cov nkoj cua muab ntsawj los mus sib twb daws. Thaum hluav taws hlawv ib lub cig nrov voog lawm mas lub qaum tsev ntawm cov nkoj no yog nqeeb xwb. Thaum ib lub cig nrov voog ces cov cia li cig zom pes zaws thiab txais tuaj mus ua rau cov nkoj no kub hnyiab tag nrho. Cov tub rog tuaj txog ntua zom zaws ntawm ntug dej thiaj li rho xub hneev tua tuaj mus. Cov xub hneev tuaj mus raug rau hauv lub nkoj mas rhais nrov nrij nrawj thiab nrov nphij nphooj rau saum qaum tsev saum lub nkoj xwb. Thaum lawv lub nkoj tawm plaws, Kav Tsawb cov tub rog sawv daws ntsia zom zaws tuaj mus rau nram qub qab. Xav txog thaum uas lawv caij nkoj tuaj mus hla lub pas dej no, tag nrho lawv 5000 leej tub rog, txawm yog hais tias nqaij yuav ntuag ntshav yuav nrog los sawv daws tseem nyob txhij vog. Ua ciav thaum rov qab es sawv daws twb ntim tsis puv ib lub nkoj lawm thiab, mas ua rau Kav Tsawb cov tub rog quaj txhua tus kiag. Zeej Yim nws nquas thiab fwj lub nkoj kom mus ncaj, nws saib rau Kav Tsawb zaum tib pob rau pem hauv nkoj, ntsej muag ntshau ntsho tsis hais ib lo lus li. Hauv Kav Tsawb lub siab 1100 txoj kev xav, tiam sis tsis muaj ib txoj twg uas yuav zoo nws lub siab hlo li. Nws xav txog Ntshiab Si cov lus hais rau Kav Tsawb hais tias kom kav tsij rov qab mus, tsis txhob tuaj ib zaug ntxiv, tswj koj txoj sia nyob rau kuv tus me tub nws txiv. Yog tsis tuag ib hnub twg ob niam tub yuav rov qab los cuag koj. Ua rau Kav Tsawb thiaj li tseem xav muaj txoj sia nyob lawm xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li tau coj xa Kav Tsawb thiab nws cov tub rog rov qab los txog rau lub nroog kuj tseem nyob khov kho. Ces Kav Tsawb nws thiaj li tau rau txim rau nws tus kheej. Kav Tsawb tau muab tag nrho tej nyiaj txiag uas sau se los tau coj mus faib rau cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij uas yog cov tub rog uas tau tuag ntawd mus lawm. Txhua txhua leej txhua tus yam ntau kawg nkaus, txhawm rau teev lawv lub kua muag. Ces xyoo ntawd Kav Tsawb cia li rais ua ib tug txiv huab tais uas txom nyem tshaj plaws. Tiam sis Kav Tsawb cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj tsis chim tsis tu siab rau Kav Tsawb, Sawv daws pom tau hais tias Kav Tsawb yog ib tug txiv huab tais uas tsis kho teb kho chaw, txoj kev twg tu tus choj twg plam los Kav Tsawb yeej txib nws cov tub rog tuaj mus kho, ua rau sawv daws mus liaj mus teb ua tau qoob tau loo los puv txhab, khwv nyiaj khwv txiaj tau los puv hnab. Ces txawm li cas los sawv daws thiaj li tseem huab hwm Kav Tsawb. Zeej Yim tau cog lus rau Kav Tsawb hais tias li cas los Zeej Yim yuav tsis tso qhov teeb meem no tseg. Zeej Yim yuav tsum mus coj kom tau nws tus muam rov qab los xwb, coj los rau Kav Tsawb xwb. Txawm yuav yog los ntawm lub tswv yim twg los xij, mas kom Kav Tsawb tsis txhob txhawj tsis txhob poob siab. Ces thaum no lauj, Kav Tsawb thiaj li los nyob xob pus ua ib tug txiv huab tais uas yeej tsis muaj tub rog li lawm. Kav Tsawb tau rau txim rau nws tus kheej. Cov tub rog uas Kav Tsawb muaj ces twb tsis nto txhiab leej lawm thiab. Thiab Kav Tsawb cov tub rog mas tsis yog hais tias mus ncig saib xyuas niam txiv leej pej xeem es yuav sia ntaj, tiam sis mus ces mus ncaj leej twg tuav ko hlau los nrog luag tuav ko hlau, ncaj leej twg tuav ko txuas los nrog luag tuav ko txuas, ncaj qhov teeb meem twg kub ntxhov ces cia li pab daws qhov teeb meem ntawd mus ua ntej li lawm xwb. Ntawd yog Kav Tsawb tsab cai tshiab uas Kav Tsawb tau tawm rau nws cov tub rog. Mus txog tus choj twg tu los tuam tus choj ntawd kom tau mam li hla rau sab tid, tsis yog yuav hla mus ua ntej cia pej xeem mam kho. Mus txog txoj kev twg puas yuav tsum kho txoj ntawd ua ntej. Kev sau se Kav Tsawb yuav txwv 3 xyoos tsis pub sau. Tej zaub mov coj los yug rau hauv lub vaj loog yuav tsum yog cov tub rog nqis tes ua, thiab Kav Tsawb tus kheej nqis tes kiag los ntawm nws ob sab tes ntag. Txawm yog Kav Tsawb tsab cai tshiab no yuav tsis tshua haum cov nom cov tswv uas nyob rau hauv lub tuam tsev no sawv daws siab, los sawv daws kuj tsis muaj tsab peev xwm yuav cov nyom li cas. Qhov uas tsis haum lawv siab mas vim yog lawv yog nom yog tswv, tiam sis yuav tau nqis tes ua ib yam li tej pej xeem thiab. Leej twg txais nyiaj qab rooj, noj nyiaj qab txees, yog txiv huab tais paub yuav raug cab coj los txiav caj dab. Leej twg kaus pej xeem noj, quab yuam pej xeem, yog txiv huab tais paub yuav raug txiav caj dab tib yam nkaus. Tsis muaj ib leej twg kam ntxeev siab rau Kav Tsawb hlo li, vim rau qhov cov pej xeem sawv daws huab hwm thiab nyiam Kav Tsawb heev. Yog hais tias muaj ib tug twg qhov twg tig ntxeev siab, cov pej xeem sawv daws yuav tsa ko txuas ko hlau tuaj mus rau tus neeg ntawd ntag. Kav Tsawb los nyob txiav plaub txiav ntug, tu plaub tu ntug rau tej pej xeem. Ib hnub dhau lawm zuj zus, dhau ib hnub dhau mus ua hli, ib hli dhau mus ob hli, lub sij hawm khiav lawm zuj zus, los Kav Tsawb lub ntsej muag yeej tseem nyob mluas mlob. Sawv daws hais tias Kav Tsawb zoo yam li tus neeg uas txoj sia twb tu lawm tiam sis tseem txawj mus kev, lossis yog tus neeg tuag uas txawj mus kev. Nws tej hwj txwv ntev ntev muab pav ua ib tug yeej tsis khoom txiav. Nws tej khaub ncaws qub qub ntuag tas los yeej tsis kam hnav cev tshiab. Yog hnub twg Kav Tsawb zaum qhov twg lawm, cov tub rog txawm mus ua cuaj laj kaum lwm txoj hauj lwm los txog los Kav Tsawb yeej tseem zaum qhov qub. Sab ko taw sab ceg sib qiab li cas cia, mus cuaj txoj kaum txoj hauj lwm los txog los yeej tseem qiab li qub. Hnub twg yog Kav Tsawb tawm mus ntoj ncig saib tej pej xeem ces nws kuj nrog luag tej tham lus hais lus, tiam sis nws yeej tsis muaj lub suab luag. Thawj hauv rog loj uas tam sim no yog Txam pom hais tias Kav Tsawb tsis muaj siab, zoo yam li ib tug neeg uas yeej tsis muaj ntsuj plig li lawm. Ces nws txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, cia nws nrhiav cov ntxhais zoo nkauj nyob rau lub nroog no li plaub tsib leeg tuaj tu Kav Tsawb, tuaj saib xyuas Kav Tsawb, los tuaj nyob hais lus rau Kav Tsawb los Kav Tsawb yeej tsis teb. Muaj ib zaug ib tug ntxhais qhev lossis yog ib tug ntxhais niam ua mov, tiam sis yeej yog tib co ntxhais zoo nkauj tshaj plaws hauv lub nroog no xwb uas yog thawj hauv rog Txam nrhiav tuaj, txawm muab lub taub paj uas thaum ntawd ntshiab si muab txawb rau ntawm Kav Tsawb ib lub rooj, rhais chaw mus tso rau ib qho es nws muab lub rooj tu xwb. Thaum Kav Tsawb los txog tsis pom lub taub paj lawm, txawm ua rau Kav Tsawb npau taws. Nws nrhiav raws rws thiab muab tej khoom ub no xyeeb poob rau ub rau no pawg pes lug rau hauv tsev. Txog thaum kawg rov qab nrhiav tau lub taub paj uas txawb rau puag tim ib ce kaum. Kav Tsawb rov qab muab lub taub paj coj los txawb rau qhov qub thiab muab dej coj los ywg rau. Txij thaum ntawd los Kav Tsawb tau muab cov ntxhais uas tuaj tu thiab tuaj ua zaub ua mov ntxhua khaub ncaws ntiab nyias rov qab khiav nyias tag. Kav Tsawb tau hais rau Txam hais tias txij no tod Kav Tsawb lub chav tsis txhob pub leej twg nkag los tu, yam twg nyob li cas cia nws nyob nws li ntawd. Kav Tsawb saib mus rau tim phab ntsa pom tus noog Yaj Yuam Uas thaum ntawd Ntshiab Si yog tus kos, mas nws zaum ib hnub ib hnub saib tus noog ntawd xwb, yog hais tias hnub twg tsis muaj hauj lwm, tus neeg txawv nroog twg nkag tuaj dhau rau hauv lub nroog Roob Zeb Qua Poj, mas liaj ia teb chaws tsis tiaj tsis tus los kav tsawb cov tub rog muab kho ua liaj ua teb, qoob loo ntsuab xwb xiab. Niam txiv laj mej pej xeem muaj noj muaj hnav, thawm niaj mus lawm thawm xyoo. Hla dhau lub nroog xwb mas twb xav tias ntshe tus txiv huab tais nyob rau lub nroog no ntshe yuav yog ib tug txiv huab tais uas muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws. Tiam sis tsis muaj leej twg paub hais tias nyob rau txiv huab tais lub vaj loog ces yog ib lub vaj loog uas ntsiag tshaj plaws npaum nkaus li ib lub toj ntxas uas txhiab niaj pua xyoo los tsis muaj leej twg tuaj teev hawm. Muaj ib zaug Kav Tsawb sau ib zaj paj huam, nyob rau hauv muaj ib lo lus ntsiab lus uas thaum thawj hauv rog txam tau nyeem lawm, mas nws lub siab txias to. Lo lus ntawd sau hais tias, paj hmab paj ntoos tawg puv toj, ntsia mus rau qhov twg los tshav ntuj nrig, me kab me noog ya tuaj mus nrhiav noj, npaum nkaus li ib lub paj tsiab uas leej twg los tau hnav cev zam tshiab. Txhua leej txhua tus muaj lub suab luag ntsej muag luag ntxhi, tshuav ib leej txiv zaum nyob txias to ntawm ib tsob qab ntoos. Nej puas paub tias yog muab kuv nplooj siab thiab txoj kev xav no faib rau txhua leej txhua tus nyob hauv lub qab ntuj no, ib leeg ib qho kom sib npaug zos, ntshe twb tsis muaj ib leej twg uas yuav muaj lub suab luag hlo li. Thaum Txam tau nyeem tsab lus taum no, qhia tau hais tias nyob rau hauv Kav Tsawb nplooj siab mas lwj dhim. Yog muab nws nplooj siab faib rau txhua txhua leej txhua tus, leej twg los yeej tsis muaj ib lub suab luag hlo li. Nws txoj kev lwj siab mas ntau npaum nkaus li cov xuab zeb uas nyob rau hauv av, cov dej nag uas poob saum ntuj los, los nws tseem tuav khov kho niam txiv laj mej pej xeem txoj kev kaj siab txoj kev nyab xeeb kom nyob ruaj khov. Thaum no lauj, ib hnub dhau mus lawm zuj zus, lub sij hawm caij nyoog tsis tig rov qab los. Kav Tsawb tos seb txiv huab tais Vaj Hmoob nws tau hais rau Zeej Yim hais tias yuav muaj txoj hau kev pab es yog yuav pab li cas. Txiv huab tais Vaj Hmoob tau xav lawm thiab sab laj lawm hais tias qhov teeb meem no nws tsis yog ib qho teeb meem uas ntawm txiv huab tais Zeej Yim ntiag tug thiab Kav Tsawb nkawd ntiag tug xwb, tiam sis nws yog ib qho teeb meem rau sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv daim av no ntag. Vim rau qhov tias qhov uas Ntshiab Si raug ntes mus ntawd nws tsis yog hais tias ntes mus ua poj niam los yog ntes mus dab tsi, los yog vim txoj kev zoo nkauj txoj kev ntsim siab dab tsi. Tiam sis Zeej Yim tau qhia meej tseeb rau txiv huab tais Vaj Hmoob lawm hais tias qhov Ntshiab Si raug ntes mus zaum no yog vim yog hauv tshuaj kua muag tsuas xwb. Twb kawg hais tias txiv huab tais Suav liab twb tsis tau paub hais tias puas muaj tseeb los tsis muaj, tsuas yog nws xav hauv nruab siab hais tias ntshe yog Maum Nyaj Lwj muaj xwb no, nws twb ua npaum li no. Yog hais tias nws tseem paub tseeb, qhov tseeb hais tias muaj tiag thiab, mas ntshe nws yuav ntxeev qab roob qab hav kom du lug tuaj mus nrhiav. Mas qhov Ntshiab Si raug ntes zaum no thiaj li yog sawv daws li teeb meem. Ces txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li muab qhov teeb meem no saib siab tshaj plaws uas yuav tsum xub daws kom tau ua ntej. Ntawd ces yog ib npog tuag nthi, kom tsis txhob muaj leej twg paub hais tias muaj hauv tshuaj ntawd nyob. Ib hauv uas tau los ces muab faus nrog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub cev tuag mus lawm. Ho ib hauv mas tam sim no ntseeg hais tias tseem nyob ntawm txiv huab tais Zeej Yim, tsis paub hais tias nws khaws cia li cas lawm. Ho ib hauv ces txiv huab tais Zeej Yim muab hliv rau nws txiv tag lawm. Mas qhov sawv daws ntseeg tau hais tias ib hauv muab faus rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov faus nrog nws mus no mas lub roob uas faus txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub cev ntawd yog ib lub roob qhuav, toj av qhuav xwb, qhuav nkig nkuav peb roob peb hav yeej tsis muaj div tees dej li ntag. Tiam sis tom qab coj txiv huab tais Vwj Xeeb Pov coj mus faus rau lub roob ntawd tag, lub toj roob qhuav ntawd cia li ciaj ua hav zoov loj hav zoov laus. Peb lub xyoos xwb, cov ntoo uas tuaj ntawm lub tiaj qhuav ntawd tuaj yeem loj luaj nkaus peb puag txiv neej yawg, puag ces peb puag dav fo ntag. Ho deb zuj zus mus ces cov ntoo txawm me zuj zus me zuj zus lawm. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub ntxa cia li ciaj ua ib lub roob hav zoov loj thiab dav heev, rau tej tsiaj qus tsiaj nruab nrag los ua zes ua chaw nrhiav noj chaw nkaum. Ces thaum no Vwj Loov Thaij nws thiaj li nrhiav txoj hau kev los muab qhov teeb meem no daws kom tiav sai tshaj plaws. Yog yuav tso tub rog mus tsoo ib yam li Kav Tsawb tus uas dhau los ntawd, mas yuav tsis tau noj, tab tom yuav tsau nkaus qhov teeb meem no nrov dav xwb. Tiam sis yog tsis li ntawd, txiv huab tais Lij Fwv Toom uas yog txiv huab tais Suav liab yeej yuav tsis tso Ntshiab Si los thiab, ntshe yeej yuav nrhiav teeb meem ntau tsav ntau yam kom loj tshaj li qhov ntawd tuaj. Yog thaum Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd ua tsis tau, thaum no ntshe yuav muaj tsov muaj rog thiab. Tshuav kiag tib txoj hauv kev lawm xwb los, uas yog txiv huab tais Vwj Loov Thaij yuav tsum nrhiav ib tug neeg uas nws ntseeg siab thiab tshaj lij tshaj plaws. Nws tib leeg xwb uas nyiag mus nyob rau hauv vaj loog Suav liab, kom txiv huab tais Suav liab ntseeg siab tau, es mus coj kom tau Ntshiab Si rov qab los xwb. Txawm yog yuav siv sij hawm ntev los xij li ntag. Ces nws thiaj li tau mus rau puag pem lub tsev kawm tshwj xeeb uas yog lub tsev kawm nyob rau puag pem nws txiv lub nkuaj twm qub. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tau mus noog cov xib fwb nyob rau pem, ces xib fwb thiaj li tau qhia rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, cov uas muaj txuj siab tshaj plaws thiab tshaj lij tshaj plaws uas yeej twv tsis raug li hais tias tshaj lij npaum li cas tiag, nyob rau qib twg tiag lawm, tsuas yog paub hais tias tshaj lij dua ntais xwb, vim rau qhov hais tias twv tsis tau lawm. Ntawd ces yog tus tub ntsuj uas hu ua Lwj Xeeb no xwb. Yog hais tias lub sij hawm nws rau siab ntso tuaj kawm tub ntsuj tes taw, mas yuav tsis muaj ib tug tes taw tub ntsuj, tsis muaj ib tug tub ntsuj twg yuav kos yeej nws. Tiam sis yog lub sij hawm lub caij nyoog twg yog hais tias nws tuaj kawm ntaub kawm ntawv xwb no mas kom nws mus kom txuj, nws yuav qog qeb npaum ub npaum no thiab kov tsis yeej ib tug twg nyob rau hauv no hlo li, mas zoo yam li nws muaj ob tug yam ntxwv nyob rau ib tug neeg. Xib fwb twv tsis tau, ces txiv huab tais Vwj Xeeb Pov paub kiag lawm hais tias ntawd yog Lis Koob Thaij ntag. Nws yeej hnov tau hais tias Lis Koob Thaij mas txawv kawg nkaus, npaum nkaus li cov xib fwb no hais tias muaj ob tug yam ntxwv. Tej thaum mas zoo nkaus li haj cav tsis nco qab txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiab. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias kuv to taub lawm, yog li ntawd mas txij no tod mus, yog Lwj Xeeb rov qab tuaj txog ntawm no, tsis txhob pub nws kawm ntaub kawm ntawv li lawm. Cia li qhia tes taw tub ntsuj thiab kev tiv thaiv tus kheej kom zoo tshaj plaws rau nws lawm xwb txij no mus, vim kuv muaj hauj lwm yuav siv nws ntawm no mus rau cuaj lub hlis tom ntej no, tsis paub hais tias thaum twg los xij. Tiam sis yog thaum twg kuv xav hais tias nws npaj txhij lawm, kuv yuav txib nws tam sim. Yog li no nej cov xib fwb yuav tsum mob siab qhia rau nws na. Ces lawv thiaj li tau lees lus rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias yuav qhia tes taw tub ntsuj kom hnyav tshaj plaws rau Lwj Xeeb. Tiam sis ib tug mas tsis yog Lwj Xeeb, tus ntawd yog Lis Koob Thaij xwb, uas yog Lwj Xeeb tus kwv ntxaib xwb. Tiam sis nkawd ob leeg nyob rau hauv vaj loog ciam teb Vaj Hmoob no, ces yeej tsuas siv twb lub npe Lwj Xeeb. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los twb nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.